felis djadumingu meinta pa tur nos hendenan di bo programa Dushi i Saludabel. Un abraso fuerte pa bosnan kada un riba kualkier plataforma ku bo por ta, sea ku bo ta na Kòrsou, Aruba, Boneiru, Hulanda, mundu henter. Un felis felis mainta, un dushi djadumingu. Balanta tempran pa bo por bin partisipá i mira nos programa dushi i saludabel riba e alanan di Ministerio Kopa di Fe. Bo mesa, sin fe ta imposibel pa nos agradá Dios, sigur den e tempu ku nos ta biba aki. Nos ta ban kuminsá ku nos petishonnan di orashon. Kòrda bon ku tur siman sea riba nos Facebook page Soti Smith of Dushi Saludabel, bo por pone bo petishon di orashon. Nos hendenan di Ministerio Kopa di Fe tambe, riba nos chat group Kopa di Fe, bo por pone bo petishon di orashon pa nos hañ'el di tal forma ku nos por presentá bo petishonnan dilanti di e trono di grasia. Nos ta ban despues di esaki pa nos presentá boso awe un reseta super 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 delisioso. Nos ta ban siña kon pa nos traha balchi di bloem kool. Esei nos ta bai siña kon pa nos traha awe. Bo sa nos tabata tin ultimo ei tremendo presentashonnan kaminda nos a duna hopi hensnan tokante di kushinamentu vegetariano i hendenan a gusta hopi. Pues nos a bisa ku una bes ku e programa aki ta dushi i saludabel, nos tin ku trese kos dushi den dje tambe. Ki bo di Steven? Ki bo di Rayendi? Sí, por supuesto. Rayendi kompañando nos tambe awe mainta na e kòntròl i na e zonido huntu ku nos ruman Steven Cristina. Steven ta e manager di ATS TV i pa kortesia di ATS TV ainda tin Speransa Television e programa aki ta sali den aire pa yena bo kurason ku e speransa ku tin den Kristu Hesus. Sí, nos ta ban pasa e ora ei pa nos petishonnan di orashon. Nos tin ku a pidi orashon Shaimaris, ku Señor por gui'ele i mustr'ele e plan ku Señor tin pa su bida. Shaimaris. Nos tin Mirelva Dancho tambe ku a mira nos programa riba Facebook i el a pidi orashon p'e i su famia. Mirelva Danche. Nos tin Esselin su yu ku a operá siman pasá. Ojalá ku Esselin su yu tambe por ta rekuperando faborablemente. Nos tin Hairich tambe ku ta pone su situashon den e mannan di Señor awe mainta. Hairich, un felis mainta pa bo tambe i pa nos tambe. Komo bo siervo, Señor, nos ta pidi bo pa nos i pa nos hogar, ku bo por bendishoná nos grandemente I Genevieve tambe ta pidi orashon ku Señor por mustr'el e plan ku Señor tin pa su bida. Nos tin Germain ku awe meinta a drenta bo mesa relampago bisa mi sotis pidi orashon pa mi pasobra mi ta bai hasi aña i mi ke bendishon i forsa i salud pa mi sigui padilanti. Germain, bo ta bai ta den nos orashonnan tur dia mainta, mitar i seis, ora ku Ministerio Kopa di Fe ta reuní pa studia Señor su Palabra. I tambe nos ke pidi orashon pa Rayendi, ku Señor por bendishoná e i su famia grandemente i toka nan kurasonnan kada dia di nobo pa hala nan mas i mas serka di bo. Señor, awe mainta nos ta ban hasi orashon na bo, Tata, pa bo por supli e nesesidat di tur e personanan aki ku a pidi. I mi ke pidi bo na e momentonan aki ku bo por baha bo kabes huntu ku nos pa un orashon kòrtiku. Nos ta resa, Nos bon Dios i Tata Selestial, nos ta alabá bo i nos ta glorifiká bo nòmber santu. Bo ta digno di tur alabansa i adorashon. Bo ta soberano riba tur kos. Bo ta Dios riba tur e diosnan ku lèter chikitu. Dikon? Pasobra bo a krea shelu i tera, laman i fuentenan di awa. Ta p'esei, o Dios, kualkier sea e nesesidat di bo yunan ku a roga awe, ku a pidi awe, ku ta pa salud, ku ta pa bida, ku ta pa formashon, ku ta pa pas den nan hogar, ku ta pa kurashi i fe, Señor, pa sigui padilanti. Abo supli nos nesesidatnan segun bo rikesanan den gloria, o Señor Hesus. Pordoná nos pikánan i keda huntu ku nos, nos ta pidi bo den e nòmber sagrado di Kristu Hesus. Sí, i na e mesun momento, danki Señor pa nos por a bini den bo presensia pa orashon. Na e mes un momento mi ta regalá tur nos hendenan, abo ku ta mira tambe, e versíkulo aki ku a touch mi kurason grandemente. E ta bisa asina aki, den Isaías 44, versíkulo 2. E ta bisa, I Israel, Israel ta nifiká Pueblo di Dios. Señor ke yama bo awe mainta pa bo por bira un yu di Dios, un siervo di Dios. I e ta sigui bisa, Kende a traha bo? Dios a traha bo, Dios a krea bo. Kende a forma bo den barika di bo mama? Kende a forma bo i kende lo yuda bo, ke men no solamente el a krea bo anto awor e ta laga bo pa bo kuenta. No sinti bo laga pa bo kuenta. Señor ta bai yuda bo den e situashon ku bo ta ei. Kere esaki, pasobra lo sosodé ku bo segun bo ta kere i konfia i obedesé su mandatonan. E ta sigui bisa, I kende lo yuda bo, e ta bisa bo, No tene miedu, no tene miedu, o mi sirbidó Jakòb. No tene miedu, bo sa e promé kos ku a bini riba hende ora piká a drenta Adam ku Eva a sinti miedu. Nan a pèrdè e presensia di Dios ku tabata riba nan, e halo di lus, i nan a bai skonde patras di un palu. Kisas abo ta skondiendo pa Señor awe meinta, kaminda bo ta einan. Pero Señor su bista ta penetrante. E ta mira bo ta skonde einan i e ta yama bo. Mi no sa ku ken mi ta papia awe meinta. E ta yama bo tras di e palu di bo orguyo, tras di e palu di bo miedu, e e e palu di bo asuntu di ku mi religion ta mas mihó ku esun di bo, etcetera. Dios no ta yama nos na un kambio di religion. Dios ta yama nos na un kambio di kurason. Kurason ku E ta bai pone den nos mente i den nos sintí pa nos por ador'É, pa E ta nos Dios i nos ta Su sirbidónan. Señor ta yama bo pa sali fo'i tras di e palu ei. E ta bin kontra bo. Anto e ta bisa bo tambe awe meinta, O mi sirbidor Jakob. Jakob tabata un manipulador, pero Señor a kambia su nòmber den e lucha di fe ku e hòmber aki a hiba ku Señor. Señor ta bai kambia bo nòmber. E ta bai pone bo kana stret. E ta bai guia bo den e pasonan di su santu palabra. E pasonan di hustisia di Kristu Hesus, kual E ta bai kubrí bo i E ta bai bistí bo kuné. Sigur, sigur. I abo Jesurun, E ta bisa, kende mi a skohe. Esta dushi pa tende Señor bisa awe meinta ku El a skohe bo. El a skohe bo meimei di un miyon. El a yama bo na bo nòmber pa bo bini i sirbié. Jesurun ta nifiká un ku ta kana stret. Bo sa di ora nos ta kana skeins dwars. Nos ta hasi kosnan ku no ta agradá Dios. Nos ta den un mundu di piká. Nos naturalesa ta pekaminoso. Pero Señor ta primintí bo awe, si bo skohe pa Hesus den bo bida, E ta bai kana huntu ku bo. E ta bai duna bo Su Spiritu Santu pa kompañá bo, pa guia bo, un mente nobo, un kurason nobo ku ta stima Dios i ta kana den su mandamentunan. Esei ta e desafio pa awe. Bo pidi orashon, nos a resa pa bo. Pero mi ke pa bo sa ku e promé kurason ku Dios ta bai touch pa entregá bo bida kompletu den su man ta abo mes i ami tambe, pa kada dia di nobo nos por konsagrá di nobo na dje. Amen. Esei pues tabata nos meditashon pa awe meinta huntu ku nos petishonnan di orashon. Anto awor sí, nos ta ban pa nos por ruim op un ratu akinan ku nos Beibel, anto pa nos por presentá na bo awe meinta. E resepta ku nos a prepará. E ta na bista, Irayendi? E ta na bista? Ok, great, tremendo, fantástiko. I nos ta ban e ora ei pa nos ban kuminsá ku nos reseta. Manera nos a bisa bo, ta un balchi trahá di bròkoli, bloemkool. Bloemkool ta yen di fibra, hopi fibra bon pa bai af, e ta yen di proteina pa bo wesu i pa bo múskulonan por ta fuerte, e tin den dje vitamina A, vitamina C, vitamina E, vitamina K i tambe vitamina P, hopi nesesario den e tempu di grip i pandemia ku nos ta biba aki, i e ta duna bo kalki pa bo wesunan. selenium i tambe magnesium. Hopi hende ta bisa ku e produkto aki, e broccoli aki ta duna bo gas. E por sosodé. Mas informashon tokante di e di e broccoli aki, e ta un berdura crucífero. E ta famia di broccoli, bo e mes ta broccoli, e ta famia di Brusselspruitjes, e ta famia di nasi goreng, spruitjes, Kolo, kale, tambe ku ta un tremendo berdura yen di nutrientenan. Sí, kale ta gewoon un berdura rei. Anto tambe e collard greensnan, e bonchi bèrdenan, tur e berdura bèrdenan di blachi, ku ta un tiki manera bo sa, un tiki zuur zoet leu asina ya, nos ta yama nan vegan, vegan cruciferous veggies. Si berduranan crucífero. Nos ta siña bo e cosnan ya bo tin un idea tambe di locual bo ta come. Pues esey nos ta bay pa nos prepara awe mahinta. Na prome lugar mi ke mustra bo e ora ey bo bo broccoli pa bo sabi. Wow, nos broccoli a keda paden, Rayembi, mi ta kere ku lo bo tin ku yuda mi. E ta den, e ta den un un konchi di glas, un tiki haltu asina aki, bo ta haña e broccoli pone riba mesa. Nos mester di dje. Sí, nos mester di dje. Si Dios kompañá bo pa bo pèrdè, Rayembi. Ah, Dios kompañá Rayembi p'e no pèrdè, riba e mesa einan e ta haña e broccoli. Bon, nos ta ban kuminsá, pendiente di e broccoli, nos ta ban kuminsá ku e ingredientenan ku nos ta bai tin mester pa nos pone den e balchi di broccoli aki. Na promé lugá nos mester di e broccoli, ta na kaminda, skibi bo kosnan tende, pasobra hopi bia e hendenan ta yama mi, nan ta bolbe puntra mi, Pero e punto ta, unico cos cu mi por bisa bo bay bek na e video of skibi bo cosnan hopi bon Rayendi. Ata nos broccoli aki. Esaki ta nos broccoli. Si Rayendi bo ta cera e porta pa mi? Si. Esaki ta e broccoli. Con e broccoli aki a yega na e situacion ke ta aki. Nos a steam e. Nos a steam e broccoli, nos a corta e broccoli na dou dou, nos a steam e, no echt herebé, pa e no plama fe otro. Pasobra ke plama fe otro, e ta bira hopi dificil pa bo por traha balchi cune. Pues nos a steam e op manera un dies minuut asina aki, no ta bo cos. Anto despues di esey, Kon bo ta hasi sa si bo bròkoli ta kla pa bo bai traha kuné? Bo ta kue un fòrki anto bo ta hink'é te den dje ora e ta riba stof ainda. Si bo fòrki pasa bai te abou ta nifiká ku bo bròkoli ta moli sufisiente, pero riba su kurpa. Ok? Anto despues loke ami a hasi tiene ta machik'é. Bo sa? Komo machik'é, machik'é, machik'é den ta yo, pero ami a disidí Ku mi ta pone den food processor. Mi a pone den food processor anto mi a chunk e. Ke mi ami ta tene e konopi. Tene e konopi pa bo no lag'é bai garna bira nada. Pasobra e ori tampoko e balchi no ta para riba su kurpa. Para bon e balchi mester para riba su kurpa. Mi a chunk e, chunk e, pone man kita, pone man kita. Anto te ora ku mi a hañ'é asina aki. Wak kon su su konteksto ta. E ta ègt, e ta ègt kibrá, kibrá, kibrá chikitu. Hopi importante pa e ta kibrá chikitu. Tin hende no ta gusta pa haña e, e, bo sa, e pida grandinan den nan boka. Hopi importante pa e ta chikitu, chikitu, di manera ku bo por traha bo balchi di un forma fásil. Pues esaki ta e bròkoli. Bròkoli no, bloemkool. Sí, bo bloemkool ta kla. Kuantu di e bloemkool bo tin mester? Akinan tres kòpi. Tres kòpi di e bloemkool tin aki den. Tres kòpi. A splika bo kaba kiko nos a hasi kuné. Awor nos ta ban menshoná e ingredientenan ku bo ta bai tin mester pa bo prepará e balchi di bloemkool aki. Mi ta bai na un parti ku mi a yega di bisa bo di dje, mi no sa ku bo ta kòrda. Mi a keda di siña bo kon pa bo por traha, kon pa bo por traha un remplasante di webu ku linasa. Esaki ta linasa. Esaki ta linasa, ok? Esaki ta linasa. E simia maronnan aki, ku antes nos tabata basha den awa, anto nos tabata bebé pa freska. Kiko m'a hasi ku e linasa aki? E linasa aki m'a kente un tiki asina den panchi, gewoon toast'é, un tiki asina, relámpago, un minüt, pasobra tampoko simia masha chiki nan ta kima lié. Anto despues di esei, m'a hinka nan den blender. M'a hinka nan den blender. Pasobra ta remplasante di webu mi ta bai traha. E kos ta interesante awe meinta. Anto ora ku bo ponele den e blender, e ta bira asina aki. Wak kon e ta bira aki. E ta bira manera un puiru. Esaki ta e linasa di blendu den blender, e simianan. Ok. Anto, mi ta bai bisti mi handschoen, ya nos ta keda netjes na e parti higiéniko. Sí, anto awor mi a mi ta bai siña bo kon pa bo traha bo webu ku linasa. Dikon? Pasobra webu tin hopi kolesteròl i webu ta pasando den hopi prosesonan kímiko hoy en dia ku ami lo no rekomendá bo webu, sigur no, si bo ke evitá vèt den bo adernan, si bo ke evitá asuntu di kolesteròl, etcetera. Si bo ke keda vegan of bo ke bai vegetariano, ya, vegetariano ta usa un tiki webu, un tiki lechi baka, etcetera, nan ta usa manteka, algun di nan ta usa keshi tambe. Pero si bo ke ègt paga tinu riba loke bo ta kome, laga nos ban saka e webu afó, ban remplas'é ku linasa. E linasa aki, kon bo ta bai traha, kon bo ta bai traha remplasante di webu kuné? Pa kada kuchara di linasa, pa kada kuchara di linasa, mi ta bai trae awor aki pa bo mira ta kon. Pa kada kuchara di linasa, ok, laga mi pone e salu aki nan. Pa kada kuchara di linasa, mi ta bai saka un kuchara di linasa. Pa kada kuchara di linasa, ok, nos ta pone linasa aki den. Pa kada kuchara di linasa, mi ta ripiti, bo ta pone tres kuchara di awa. Unu, dos, tres. Ok? Esaki ta pa, esaki ta reemplasa un webu. Bo comprende mi bon? Ke men tres cuchara di awa i un cuchara di linasa mezcla ta un webu, ta un reemplasante di webu. Pero naturalmente pa e tres cupnan di broccoli aki mi mester di mas cu un webu. Ta transforma ma transforma e receta. Keme eigenlijk e ta pidi tres webu. Pakico e webu ta sirbi? Pa tene e balchi huntu p'e no plama. Pakico e linasa ta sirbi? Como un reemplasante di e webu. Pakico? Pa e pa e balchi no plama. Dus e linasa ta bay tene huntu. Anto nos a traha un remplasante di webu kuné. Ora bo traha bo remplasante di webu, bo dreie, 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 e ta keda gewoon asina aki, bo ta mira e ta awa, bo ta bisa ai ki webu so, si koe ta parse niun webu, koe ta pone awa ku djosa kiko. Pero ora bo pone den ijskast, bo ta ponele den ijskast un diesinku minuut asina aki. Ora bo ora bo kabi traha bo meskla, tres kuchara di awa, Un cuchara di linasa bo ta pone den frishider. Ok, ban pone cu bo a pone den frishider. Ba lag'é diesinku minuut. Awor mi ta bai mustra bo con e textura a cambia. Wak con e ta awor aki. Ba mira kila bira len? Awor si el bira lei. Awor si en ta manera e tabata. Pasobra e intenshon ta pa e bira lei. Wak ku e ta taki. Gewoon awa awa, pero awor e no ta awa awa mas. Awor e ta e ta lei. E ta diki manera sente bibu, pero e ta lei. Dus e ta imitá e webu hopi. Anto linasa ta yen di proteina. Omega tres, ku ta hopi bon pa bo adernan. Un sinfin di nutrientonan tin den linasa i chia. E proseso ku mi a siña bo aki, bo por hasié ku chia tambe. Kon pa bo traha un remplasante di webu ku chia òf linasa. Ok? Bon. Dus, esaki si bo tin ku kòrda, mi tin ku traha tres bia esaki. Tres bia. Ya bo tin ku pone ori diesinku kuchara di awa, tres kuchara di linasa. Bo haña tres webu. Ta djis un rekensommetje. Ok? Bon. Ora ku bo kaba di hasi esaki, pone un banda einan. Awor nos ta bai pa e otro ingredientenan. Akinan mi tin tres konofló machiká. Bo mester tro machiká òf bo por usa tambe un kuchara di konofló na puiru. Ok, atel aki. Bo ta pone den dje dos kuchara di peterseli. Ami tin gewoon sèldu. Semper bo por usa loke bo tin. No laga bo kuminda tin ku bai fayit pasobra tin sierto kos ku no tin. Purba remplasá bo kosnan. Esei ta e arte di un bon ama di kas. Sí, mi tin sèldu, dos kuchara di sèldu. Tambe ta bai akinana. Ok. Kiko mas mi mester? Mi mester di un theelepel di oregano. Bo por usa oregano fresku tambe. Atel aki. Bo mester di un theelepel di salu. Esaki ta salu di Himalaya. Ok. Anto esaki, ku bo ta mira tiki asina aki, esaki ta cayenne, esaki ta aichi, pa dun'é un smaak un tiki pittig. Cayenne ta hopi bon. Cayenne ora ku bo tin será e pechu, ora bo nanishi ta será, ora bo tin mal sirkulashon, cayenne bou di bo lenga ta hopi bon. E ta habri bo sistema di sirkulashon, anto e ta hasi bo sanger ménos diki. Cayenne ta tremendo. Den nos kushina mes hopi bia nos tin nos remedinan. Anto nos tin tambe esaki ku ta paneermeel. Esaki ta paneermeel. Si bo tin pan bruin na kas, bo por toast'é, batié den food processor tambe bo mes por traha bo paneermeel. Esaki ta paneermeel ku nos ta bai usa aki ratu pa nos pone nos balchinan, pa nos lora nos balchinan den dje. Dus nos ta pone akinan. Esaki ta opshonal si bo ke. Esaki ta un keshi vegetariano. E yama Go Veggie. E ta un keshi vegetariano ku bo por usa pa bo enrikesé bo balchi kuné. Bo a yegi traé kuné e hendenan a gosa, nan a gusta mashá. Ok, esaki e ta. E ta ègt granulá. Granulá e ta. Bon, ok, nos ta ban, nos ta ban pone nos meskla. Nos ta ban traha nos meskla. Nos ta ban traha nos meskla. Ok, nos ta pone tur nos ingredientenan. Nos ta pone nos selder of peterselie of cilantro tambe si bo tin. Nos ta pone nos konofló. Nos ta pone nos konofló. Nos a dreie, laga tur e kosnan akomodá den dje. Nos tin nos oregano, tambe nos ta pone. Ei semper kushiná kontentu. Kushiná kontentu, no kushiná fadá. Pasobra si no bo kuminda ta sali fadá. Bo kuminda ta sali dushi. Ok. Nos tin e salu. Ami ta usa Himalayan salt of salu di laman. Por fabor, no e salu te muchu muhe ku e paraplu, pasobra esei ta un salu yen di sodium ku ta manda bo preshon sky high. E salu nos ta stroi bon riba henter e meskla. Nos ta stroi riba henter e meskla. Anto, ya, naturalmente nos mester di nos Nos mester di nos. Awor, esaki sí, mi tin e produkto final pa aki ratu bo por mir'ele. Pero punto ta, punto ta, mi ta bai usa esaki, mi no ta bai usa esaya. Punto ta sí ku manera esaki. Ta resien traha, dus e remplasante di webu ku nos ta traha ku linasa. Mi ta bai usa e awe meinta. Mi ta bai us'ele, ainda e no a bira e e e lijn, e baba. Pero mi ta bai bash'é den dje, anto mi ta laga henter e meskla para un ratu pa e linasa zet uit bira baba den e meskla mes. Mi ta rekomendá abo si pa hasi esei, mehor dicho, lag'é djesinku minuut den ijskast. Ok, nos ta basha nos linasa ku ta remplasante di nos webu. Eigenlijk mi mester di tres mas, dos mas, dje esaki nan. Esaki ta unu, falta un mas i unu mas. So nos a bisa ku ta tres webu e reseta aki ta pidi. No lubidá pa bo no brua. Ok, nos ta meskla, nos ta meskla, nos ta meskla, nos ta meskla. Awor, nos ta bai agregá un kos mas, nos ta bai agregá e keshi. Awor nos ta bai agregá e keshi. Nos ta bai agregá e keshi. Wak ku e meskla ta keda aki. Nos ta bai agregá e keshi. Kuantu, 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 kuantu keshi bo ke pone, mi kerida amiga, mi kerido amigu? E ta keda na bo. Segun bo ta pone, bo ta smak'e. Ami ta bai pone tres kuchara. Unu, dos, Tres. Pone tres cuchara di nos keshi vegetariano. Anto, nos ta sigui mezcla. Awor mi ta bai traha cu mi man un tiki, bo? Pasobra e forki no ta haci e cos manera nos ke. Ok. Nos ta mans'é un poco. Nos ta mans'é. Ora ta nos balchi di brokoli. Wak bai Rayendi, te bai laga bo purba. Rayendi, bo sa come vegetariano? Of vegan? Masha poco. Masha poco, no? Siman pasca, siman pasa bo a scapa nos e e antibiotica di Irvin, bo ta E corda? siman aki tambe. E siman aki tambe? Bon ki anto! Ai no! Rayendi di e siman aki tambe ta corre limpi bai. Ai no, ai no, ai no. Mi ta sinti falta di Steven, bo sa? Steven den programa aki, mira ki come ta come. Ata ku tin Johnny Cake pió. Steve, bo ta ei sí. Oh, mi ta sinti falta di mi Steven. Sinti falta di mi Steven. Ok, eh, ah, laga nos pone nos cayenne. Pa e haña bo sa, un tiki pittige smaak asina aki. Ok. E cayenne ta manera bo ke. So tin hende ta gusta come cuminda pica. Nan no ke pa e pica prevalece. Pero e pica por ta manera bo sa, leu aya den dje, esei si ta dushi. Ok. Si ta ami so, lo mi a lag'é para un tiki mas anto pa e linasa por zet uit bira lebe lebe den dje. Pero mientras ku nos ta bezig ta demonstrá, nos ta ban kuné numa asina aki. Mi ta bai um, pone, mi ta bai pone asina aki. Mi ta bai pone e panermeel aki den, den e tayo, pa nos por traha nos balchinan. Pone bo panermeel den un tayo apart. Nos ta ponele, anto awor nos ta bai forma nos balchinan. Laga nos um, pue e midi bon ku un kuchara, ya nos no ta un balchi chiki, un balchi grandi. Nos ta pue un kuchara, kuchara bon yen, pa nos traha nos balchi. No bisa mi ku bo por traha un balchi si, Rayendi. Rayendi, bo por traha un balchi? Di vera? Balchi ki bo sa kome? Karni. Balchi karni? Ok. Ve, awe bo ta siña kon bo kome balchi di bloemkool. Ok, nos ta ponele asina aki den e panermeel. Strooi e panermeel riba dje, tur banda, tur banda, tur banda, asina aki. Ok. Ok. Nos ta hasi, nos ta hasi balchi muchu bòl, pasobra dor ku nos no ta usa hopi zeta. No lubidá esei. Nos ta usa hopi zeta. Sino ya bo ta bezig ta daña bo salú kaba. So e zeta ei ta bai forma den bo adernan, anto e ta prepará bo pa bo bai sufri di kolesteròl, preshon, suku, anto den peor di kasonan ataka di kurason despues tempu. Ok, esaki ta bo balchi. Wak ku nechi nos a form'el. Anto bo ta pone bo balchinan nechi asina aki. Den un tayó apart, ok? Si un balchi ku ta kla kaba. Asina ki bo ta forma ku balchi. Nechi no Rayende? Na mi ta pe nechi asina. Ok. Unu so, unu so m'a trapa bo mira. So mi ke laga e baba aki di e linasa pa e bai mas mihó den dje. Ya e ta bai habri ku mi ora e ta hasa. Ok, nos ta pone nan aki nan. Anto awor mi ta bai mustra bo e resultado final di e balchinan aki. Bai mustra bo e resultado final. Netjes opruimen, Sofis. Netjes opruimen. Para bo, si bo tin pregunta semper bai laga nos sa. Si abo sa traha otro tipo di balchi, ku bo ta traha e balchi aki mes pero un otro manera, komunika ku nos. Pasobra nos tambe ta bira riku di abo su informashonnan. Asina ta, huntu nos ta krese i bira sabí den e kosnan di Señor. Nos kurpa ta tèmpel di su Spiritu Santu i pa e motibu ei e ke pa nos kome salú, pa nos mente por ta mas kla. Ora nos ta kome hopi produktonan dañino òf produktonan dañino e ta nubla nos mente, nos no ta komprondé e kosnan di Dios. Nos no komprondé su palabra profundamente. Ora nos ta kome manera Señor ke, e ta hasi e milager di un mente kla. Ata e balchinan aki, Rayandi. Aki. Ata e balchinan aki. Rayandi, bo ke purba un? Ay no, Rayandi, asina bo ta rechasá mi balchi? Hombre, enton mi tin un wende kinan pa come mi balchi. No hay purba un toch. Bo ta purba un? Bin, bin aki, bin aki, bin aki pa bo purbe. Mi ta dabo djis un pida, Reyena. Ta dabo djis un pida. Como a kibra esaki aki? No, tum'e den bo boca. Bo no ta tum'e den bo boca? Increíbel, e ke a balchi den su man. Ok, Reyena. Ate aki. Awo come pa mi mira. Ta sa bon? E ta bon. E dia ta bon. Si Reyena bisa ta bon, e ta bon. Pasobra ta come lo di cuminda vegetariano. Ok. Pues asina bo mira con nos a traha nos balchi di bloemkool. Awe mahinta. Trae bo tambe, kalke kos laga mi por be, anto asina ke nos ta sigui krese ku nos kumindanan vegetariano, nos ta ban ta alimentando nos kurpanan pa nos alma, nos mente, nos espíritu por ta kada dia mas mihó den e presensia di nos Dios. Nos ta bai laga bo, sa ke tabata tabata tur loke nos a prepará pa bo awe mainta, un brasa duru, un sunchi kanti bo kara i nan sa ku nos ta stima bo, sa ku nos t'ei pa bo, anto no lubidá bo Panaderia Victoria! Sí, pa kortesia di Panaderia Victoria, aya na Jumentoweg ocho, telefòn ocho seis ocho, 43 86, bo por yama i hasi bo bestelling di bo bolo, bo pandushi koko, ey mira aki, kiko ku bo por imaginá bo pa loke ta trata un bon, bon, bon panaderia, bo tin ku tuma kontakto serka nos amiga Marjo na Panaderia Victoria. Ok? Bueno, nos ta bai anto te otro siman ku Dios su poder. Pasa un dushi meinta, pasa un dushi djadumingu. Bye bye! Rayandi Tawero! Adios totis. Bida no ta tur kos ta fásil. Tin bia e ta tuma esfuersonan èkstra pa optené sierto logronan. Pero esaki no a desanimá mi, al kontrario, esaki duna mi mas forsa pa sigui padilanti. E kosnan no ta meskos ku promé ku mi no tabatin deskapasidat. Awor aki tur kos ta tuma mi mas tempu. ku promé ku mi tabatin deskapasidat pa por hasi algu, pero mi mester hasié ounke e ta tuma mi mas tempu. Ora ku mi tabata chikí dòkternan a detektá ku mi tin skoliosis i asina ta ku mi a hasi dos sirugia, unu ku mi dieskuater aña i e otro ora ku mi tabatin diesocho aña, di kual tabata den aña 2001 i despues di e lastu sirugia aki m'a keda den ròlstul. Pa hasi mi historia largu hopi mas kòrtiku, den e aña 2003 ora ku mi tabata bishitando un iglesia pentekostal, mi tabatin kasi un aña ta lucha ku e yamada pa por prediká e Palabra di Dios, pero mi no ta tin e kurashi sufisiente pasobra mi tabata hopi tímido pa papia dilanti di hopi hende. Na di dos lugá, mi no tabata konosé Beibel, pues mi no sa unda pa por kuminsá. Pero e spiritu santu no tabata laga mi trankil i e tabata sigui pusha mi pa mi por prediká su evangelio i tambe pa mi por wòrdu boutisá. I mi tabatin e deseo di por a wòrdu boutisá den e iglesia ku mi tabata asistí, pero kada bes e boutismo tabata posponé te ora ku Dios hiba mi na un tènt di Iglesia Adventista di Shete Dia, i einan sí Dios a pone un fecha pa mi boutismo, di kual tabata diestres di sèptèmber na aña 2003, i mi a boutisá. Ora mi tabata resien boutisá, mi a kuminsá studia mi Beibel muchu mas tantu huntu ku un buki ku yama El laico y su fe i e buki Eventos de los últimos días. Asina mi a kuminsá guiá pa e spiritu santu, preparando temanan pa mi por duna estudio di Beibel i asina poko poko mi a kuminsá duna estudio i tambe prepará sermonnan pa por prediká. I atrobe, hasiendo mi historia ainda mas kortiku, mi stima prediká i duna estudio, ya ku eseinan ta den mi venanan. Di dunando estudio di Beibel na prediká den iglesia i di iglesia na kampañanan den kaya i barionan. Pero na aña 2015 mi tabatin e deseo di tin mi propio studio di grabashon di radio i televishon pa asina kuminsá mi sermonnan i kompartí nan riba internet. Pero mi no tabatin e sufisiente sèn i mi tabata spar asini poko poko pa mi por kumpra ekiponan anke sea segunda mano pa asina mi por hasi e obra di e forma aki tambe. I awoki ku nos tin e problema di pandemia, e pandemia no por stroba mi pa hasi e obra di Dios pues mi ta hasiendo esaki awoki muchu mas via di internet aktualmente. Predicando y dunando estudio di Bijbel ora cu mi no por t'ey fisico. Y esaki ta loke Dios ta bisa nos awe, manera e ta bisa den Filipense capitulo uno versiculo seis, Pasobra mi tin sigur di esaki, cu esun cu a cuminsa e bon obra den boso lo perfeccion'e te na e dia di Cristo Jesus. Asina ta ku awe nos por sinti nos mes animá. Dikon? Pasobra Dios a kuminsá den ami i den abo un bon obra i e promesa ta ku esun ku a kuminsá e bon obra aki, e mes lo termin'é. I ku e palabranan aki mi ke animá kada un di boso ku ta bezig ta wakiendo awaki ku apesar di nos diskapasidat, Nos sabi ku ora ku nos no por hasi e kosnan di un manera, tin otro maneranan ku tòg nos por hasi esaki. I awe ku nos ta meimei di un pandemia, nos por mira ku tin paisnan ku tin lockdown òf toke de keda, ku nos no por tei físikamente presente pa bo prediká den un lugá, pero awe nos tin medionan manera Zoom i otro retnan sosial, manera Facebook, tambe ku nos por hasi e obra asina. I asina ta ku nos mester buska un forma pa asina nos por hasi e obra ku nada i niun hende no mag detené nos pa por prediká e evangelio di Kristu Hesus. Asina ta ku ora nos lesa den e buki di Josué kapítulo unu versíkulo nuebe, e ta bisa nos, No ta ami a ordená bo? Sea fuerte i tene kurashi. No tembla ni desmayá, pasobra Señor bo Dios ta ku bo unda ku bo bai. Asina ta ku Dios ta ku mi i Dios lo ta ku bo tambe. E a prometé i esun ku a prometé ta fiel. Asina ta, sigui konfia, sigui hasi esfuerso, sigui lucha i no laga nada òf niun hende stroba bo. Ku Dios bendishoná bo. Ke Dios te bendiga. Alias Ministries. Pa donashon yama òf manda un WhatsApp na e number ku tin riba e pantaya, plus 31 626 659 418 òf 511 6467. Salba pa sirbi. Bon bini un bia mas na bo programa Bista Profético. Awe un bia mas nos t'ei pa nos por suministra bo tambe ku informashonnan bálido. Awe nos tin huntu ku nos Ken Keur tambe, Jason Mateo tambe ku nos ta bai elaborá tambe awe riba e parti ku manera nos por a mira den hopi dje entrevistanan ku nos a hasi tambe ku diferente dòkternan tambe i tambe algun otro personanan tambe den ta tin un zuster tambe i otronan ku tabata gewoon siudadano ku finalmente un di e kosnan ku a resaltá hopi tabata e parti di kon pa yuda e sistema inmunológiko. Anto hopi a papia di esei i p'esei awe nos ta bai wak esei huntu ku Ken Keur tambe for di e e view bíbliko i tambe den e parti salú tambe nos ta bai ku Ken awe ku ta bai habri den esei. Pero promé ku nos sigui bai mas leu, laga nos tin un palabra di orashon i asina ei nos por drenta den e tema djawe. Nos resa, Tata di amor, nos ta gradisí bo, Señor, yama bo danki ku awe un bia mas nos tin e privilegio, Señor, di presentá bo Palabra komo instrumento den bo man, Señor. Nos ta invitá bo Spiritu Santu pa por guia spesialmente Ken Kurt ku ta bai amplia, Señor, riba e parti di salud i tambe, Señor, nos tambe ku ta yuda den e parti ei. Permití ku e video aki, Señor, por yega tur kaminda i p'e asina, Señor, ku por e por aportá di un forma bon na benefisio di kada un ku ta skucha esaki, Señor. Prepará e tema aki, Señor, den e nòmber di bo Yu Cristo Hesus. Amen. Ok, laga nos bai, promé ku mi bai pa Ken awe, laga nos bai den Promé Tesolisensianan, kapítulo 5 i nos ta bai versíkulo 19 te ku 22. Dikon awe mi ta kue skritura akinan? Pasobra nos haña hopi informashon. Nos haña informashonnan di di profèser, dòkter, ku tur eseinan i nos a skucha hopi kos. I e idea di e programa Bista Profétiko, muy espesialmente den e tópiko aki, Tum'é òf no tum'ele, Bista Profétiko analisando e pandemia. Dus nos haña hopi informashon i awor ki nos ta bezig ta prosesá e informashon, analisando e informashon, I den e kuadro aki nos ta bay lesa Promé Tesalonicensenan 5, 19 te ku 22. Ke ta bisa nos e ora? E ta bisa, No paga e spiritu. Ok, dus tur e bientunan ku ta supla di informashon, Dios ta bisa, no paga e spiritu. Awor ta bisa, No despresiá profesia, versíkulo 20. P'esei awe e programa ke yama Bista Profétiko Pasobra nos ta analis'é di fo'i dje punto di bista profétiko. Versíkulo 21, Saminá tur kos, tur informashon ku bo haña, saminá tur kos. Anto den tur e informashon ei, Pablo ta bisa nos, Tene duru na loke ta bon. Versíkulo 22, Apstené di tur forma di maldat. Dus ku e vèrs aki den nos mente, nos ta bai e ora ei pa Ken Kurt, ku finalmente ta bai splika nos awe henter e parti aki. Ken Kurt, bon bini. Danki Steven. Un saludos tambe pa tur esunnan ku ta sintonisa nos den e programa di Bista Profetiko. En berdad manera Steven a bisa hoy ku nos ta bai toke parti di kon pa kon nos ta mira e sistema inmunológiko. Nos lo bai nos lo bai mas den den detaye, nos lo bai splik'é un manera ku e por ta komprendibel pa boso tur. Pero promé ku mi bai enanan mi kier a djis toka algun punto di aktualidat. Kaminda nos ta mira ku den media i tur kaminda nos ta mira kon e push ta grandi den e kual di pa tuma e vakuna. Bo ta mira sierto hendenan ta hasiendo desishon sea basá ku nan ta bon informá òf no. I esei nos kier a trese tambe dilanti mirando tur e en berdad e interview ku nos ta hasi, nos papia ku manera Steven a menshoná, sientífiko, dòkter, keseinan, nos ta kue e informashonnan ta bota nan den un un bachi di mas balansá, anto tambe nos lo bai wak awor aki kiko Beibel tin di bisa, kiko e Skrituranan tin di bisa over di esei. Pasobra lokual ku nos ta mira ku tin hopi, ke men nos mira ku tur kos ta vakuna, vakuna eigenlijk, tur news, ke men esei ta mete tema kon di di dia, anto e focus ta mas riba e e vakuna anto ku si tin ku tum'é, pero Nos mester mira ku si nos ta nos wowo ta riba e vakuna, nos ta pèrdè bista di e otro kosnan tambe ku nos mester tambe ta konsiente di dje. I ta p'esei mi kier a djis toka un versíkulo, anto eigenlijk dos, pero mi ta kuminsá ku esaki, esun di Lukas 18 versíkulo 8 ku ta bisa, Sinembargo, ora ku e Yu di hende bin, e lo haña fe riba e mundu aki? Riba e mundu? E ta un pregunta ku nos tur tin ku puntra nos mes, ku si lo haña fe riba e mundu. Anto ta algu ku ta Masha duidelijk ku ta ke men den e kuesei mi kier a kuminsá presentá un kier a share un presentatie ku bosnan. Den numbernan 21, 4, 9 mi ta djis bisa ku na par di highlights over di e e kapitulo aki. Kaminda bai over di e yunan di Israel. Nan tabata biaha den e desierto, anto op gegeven moment nan tabata mal kontentu. Nan no tabatin pasenshi, anto nan tabata papia mal riba Dios i tambe Moises. I Dios a kita e mannan restriktivo for di for di nan, anto laga ku e kolebranan a pika nan, pasobra nan tabata ban bisa peka. I asina bo ta mira ku hopi di nan a muri dor di piká. Anto nan a bin puntra Moses, Diskulpá nan pasobra ya nan a papia mal en bèrdat, anto nan ta keda bit nan nan diskulpa. Anto di mes Dios bisa Moses pa traha un kolebra venenoso di bròns, anto bot'é riba un palu. Anto e bisa nan, Tur esnan ku mira na e kolebra ei lo biba. Dus anke nan ta wòrdu piká, si nan bai wak djis tira bista riba e kolebra riba e palu ei, nan lo biba. Anto nos tin ku kòrda e detaye over di e e kolebra anto ke ke palu, pasobra esei nos ta bin mas despues riba dje. Dus Esaki eigenlijk den e e verhaal aki ta representa ku e ta representa ku un fe ku nan mester tin anke nan wòrdu piká ksei si nan tin fe den Hesus pasobra ta símbolo di Hesus ora el a wòrdu krusifiká e ta e ta nifiká pa pa nos mira na Hesus komo fe souiso nan lo wòrdu salbá nan lo wòrdu nan lo biba. Dus tur esunnan ku tabata pikadó di kolebra venenosonan ei, tur a mene mayoria di nan òf un kantidat di nan, nan a bai na e palu anto anto nan por a biba. Mucha yu, hende grandi tur. Dus esei ta algu ku e lès ku nos a siña pa dje pa tin fe den den Hesus. Si? Anto ku asina ei mi kier a drenta tambe den e parti e perspektivanan di bíbliko ku den e kuadro di salú kiko Dios tin di bisa nos. Anto esaki ta esun ku Dios ta bisa ku Den tres Juan nos haña esei, e ta bisa, Rumannan stimá, mi ta hasi orashon pa den tur sentido boso prosperá i pa bo ta bon di salú meskos ku bo alma ta prosperá. Ora nos djis mira e versíkulo aki, e tin hopi den dje, pero e parti ku nos ta toka, nos ta mira souiso akinanan tin manera un konekshon entre e alma i e parti físiko. Nos ta mira tambe ku e deseo di Dios ta pa ku nos prosperá i ta bon di salú. I pa nos ta bon di salú, e mesun manera e ke pa nos prosperá ku nos alma, e ke tambe pa nos prosperá pa ta bon di salú. Awor, nos mira kon Dios ke pa nos ta perfekto di salú. I e manera ta meskos manera nos ta mira anteriormente, nos alma ta i ke tambe pa nos ta den e parti di salú. I kon esei lo ta? E ke pa nos ta perfekto, manera Mateo 5, 48 ta bisa. E ke pa nos ta sin kulpa. Nos por lesa esei tambe den Judas 24. E ke pa nos vense, esei nos ta lesa den Revelashon 3, versíkulo 5. Dus, si bo mira e deseo di Señor pa nos por prosperá den nos alma, meskos ku nos prosperá tambe den e parti di di salú ku nos ta mira e link di dje. Dus anto kon nos ke men Dios ke pa nos yega na haña viktoria riba e malesanan. E ke pa nos haña viktoria tambe riba e remedinan sintétiko enkele ku nos ta usa pasobra e bedoeling ta pa nos por libra nos mes for di e lokual ku tin nos den kautiverio. Meskos e ke pa nos prosperá pa nos alma, ke men pa nos haña viktoria riba piká. I nos sa ku piká ta kibramentu di lei, asina e ke pa nos tambe ta bon di salú, pa nos tambe haña e vensementu, e viktoria riba e remedinan sintétiko ku tambe tin impakto riba nos mente i nos kurpa. Esei ta lokual Dios ke pa nos haña Victoria tantu riba nos alma, ke men riba e parti spiritual ku e parti físiko. Anto si nos mira, Dios a duna nos tambe sierto reglanan, sierto kondishonnan eigenlijk pa nos por kumpli. Anto es ku laga bisa akseptá e lokual ku e palabra tin di bisa, eseinan lo nan haña e prosperidat manera Dios ta deseá. Anto lo tin na final eigenlijk dos grupo. Bo ta mira esakinan ta un un bataya spiritual ta sucediendo. Anto cu mas mas despues den e parti um, aviso profetico lo nos bai mas den e parti ei. Pero e e parti spiritual cu bo ta mira, manera den Galatios 5 e ta bisa, nos ta haña cu e parti Ku Galatios 5, 22, 23, tambe nos haña e frutanan di spiritu ta esnan ku ta den harmonia ke ke leinan di Señor. Anto e otro lo ta esunnan ku ta rechasando lokual ta den harmonia ku Señor. Anto esei bo ta haña tambe den Galatios 5, 19 te ku 21 ku ta bisa eseinan ta e obranan di e karni. Anto, un kos partikular den esaki ku nos ta lesa, si nos lesa esaki, e ta bisa, Awor e obranan di e karni ta evidentemente kualnan ta inmoralidat, impuresa, sensualidat, idolatria, bruheria, hostilidat, brinkamentu, yalursheid, ke men sierto konan ku ta hopi negativo, pero mi kier a djis pa nos para ketu riba e parti di bruheria. E palabra bruheria ku ta bini den e obra di e Karen. Anto e ta bisa esnan ku ta praktiká sorto na final di e Galatio aki, e ku nos mira esnan ku ta praktiká e sort di praktiká sorto di kosnan asina ki lo no hereda e reino di Dios. Awor, mi kier bai ku bosnan na e kon e ta den e Bijbel ingles, eh, di King James Version. E ta bisa, The work of the flesh. Now the work of the flesh are manifest which are these, adultery, fornication, uncleanness, lasciviousness, idolatry, witchcraft, hatred. Dus e palabra witchcraft aki e ta sinónimo ku den papiamentu ku nan ke men bruheria. Awor si nos esaki ta papia for di Galatio 19, 21. Anto si awoki si nos bai na e parti um, ku tambe nos ta mira esaki ta bini dilanti ku ta den e, e parti di Revelashon 18:23, nos ta mira kaminda ta papia over di e kaida di Babilonia. Anto nos ta mira e mesun palabra di bruheria ei. Anto si nos wak den um, Bijbel ingles, nos ta mira, um, en particular e King James Version, nos ta mira akinana, kaminda lokual ta kora, si no ban lesa hinter, um, um, nos ta mira e parti kora ku ta sorceries. Dus, e versíkulo mes ta bisa ku nos ta kue e parti atrobe na papiamentu. E ta bisa, i e lus di lampi lo no iluminá mas den bo. I e bos di bruidegom, ku ta Hesus, i di e bruid lo no wòrdu tendí mas den bo, pasobra bo komersiantenan tabata e hòmbernan grandi di tera, pasobra tur e nashonnan a wòrdu gañá di bo bruheria. Kiko nan ke men tur e nashonnan a wòrdu gañá di bo bruheria? Laga nos bai n'e parti kaminda. Otro kaminda den Beibel wòrdu menshoná, nos mira e palabra bruheria, e ta wòrdu menshoná tambe den Isaías 47, versíkulo 9, e Revelashon 9, versíkulo 2, i den ingles e ta usa dos palabra sinónimo ku ta witchcraft ku sorceries. Awor, den Beibel tin algu ku yama konkordans. Ant esei ta manera un sorto di woordenboek, un dikshonario bíbliko ku tur e palabranan kaminda tur e palabranan ku ta kòm for den tur e buki, anto kada palabra tin un number. Ant e number ei bo por kumpr'é den otro idioma manera griego Kiko e berdadero nifikashon ta den griego? Pasobra nos sa ku e Beibelnan wòrdu vertaald for di aramees, griego, nan wòrdu vertaald na na ingles kesei, no? Dus si nos por wak kiko e den Beibel e nifikashon di e palabra witchcraft ku bruheria ta, nos ta bin mira nos ku e Strong Concordance. Nos ta bin mira ku esaki ta mustra ku e number ku ta konektá ku e palabra witchcraft, ku ta 5331, e ta nifiká farmakia. Anto si nos mira tambe den e konkordans kiko farmakia ta nifiká, e ta bisa the use of medicine, drugs or spells. Dus e uso enkele di medisina, men medisina sintétiko, droga o tambe spel. Anto ora nos mira esei, nos tambe ta mira kaminda e parti di definishon di e palabra farmakia, ki ta nifiká entre otro tambe kosnan mágiko, manera nos mira aki na use it message, sorcery, magic, enchantment. Ke men tur esaki nos mira kiko e palabra, e nifikashon di e palabra bruheria òf witchcraft ta nifiká. Anto esaki nos por hasta busk'el. E ta manera un manera Bijbel Hub akinan e ta manera un e ta combina diferente di e concordancianan di di e Bijbel caminda por por busca cada di e palabranan den nan definicion di origen. Ku ta algu hopi partikular. Si nos bai tambe na e un di e otro dikshonarionan ku ta e e Thayer Briggs Lexicon, tambe nos ta mira e mesun definishonnan ku ta bini kaminda nos ta mira ku e ta bisa e ta e uso di e uso o atministrashon di e droga. E ta bisa tambe veneno, e ta bisa tambe parti di bruheria. Anto ku tur esakinan ta konektá ku idolatria. I kon mi ta djis toka esaki pasobra nos ta mira eigenlijk ku e palabra farmakia e ta nos ta mira tambe ku e tin de ber ku farmasia. Anto farmasia ta e industria ku ta traha remedi. Dikon Beibel ta menshoná esaki? Pasobra ta kos hopi tòg importante pa nos por sa en kuanto di esaki. Anto, um, lokual farmasia ta hasi, nan di mes, um, nos por mira tambe den e parti aki ku E ta bisa nan ta enkargá mas tantu ku bruamentu di kosnan kímiko, tóksiko, metal, kosnan sintétis, elementonan di kosnan sintétis, eigenlijk pa traha juist algu Pa asina por manipulá, ta diseñá pa manipulá tambe e e biokímiko di òf e metabolismo di e kurpa òf e funshonnan di e kurpa. Anto te ora bijvoorbeeld e efekto nesesario. awor haña eigenlijk pa trata malesa. Nos mira ku esakinan eigenlijk ta netamente e e anto ku e kosnan sintétiko eigenlijk pa nos ku nos lo bai mas den otro um, um, den otro serie kaminda nos lo bai mas den e parti natural um, e parti Kaminda bíbliko tambe ta splika kiko ta bon pa e kurpa, pasobra e kurpa tambe tin su manual, kiko mester, kiko no. Anto esaki ta djis un di e highlight ku mi kier a mustra den e parti di e palabranan i tambe e konekshon ku farmasia. Awor, si nos bai na e slide aki kaminda nos ta mira ku farmaceuticonan tur tin nan logo ku ta para pa enkele ki nan ta hasi. I si nos mira tin dos logo aki ku ta ku ta toka nos atenshon. Esun te ariba ku ta nos ta mira tambe e parti di e kopa e nan ta yama e kopa di di Hygeia ku ta Hygeia ta netamente esei ta e dios di salu anto ku higiena. E ta wòrdu bisa ku ta e e yu di eukaliptus. Anto di banda abou nos ta mira e standbeeld di Hygeia. Anto kaminda nos ta mira ku Hygeia e ta bini for di e mitodologia griego, anto esei ta di link ku diosnan falsu. Dus den e kuadro esaki nos ta mira e origen eigenlijk lokual ta trata e parti di farmasia, farmakia, ku nos ta mir'é tambe den tempunan den Egipto tambe e tabata bini i tambe den e tempu di e Oud e Nieuw Testament ei. Anto nada no a kambia den e kuadro di esei. Sí. Interesante tambe, interesante tambe tantu Ken George komo Steven, si nos wak a base e e parti ku Ken George netamente a tabata mustrando tantu nos komo tambe e e videovidentenan, nos por mira eigenlijk klaramente Kon Beibel di un forma tremendo ta mustra nos ku eigenlijk e sistema babilóniko eigenlijk ku mundu ta den. Pasobra e realidat aki riba hende segun ku nos ta bai tambe nos ta bai kue pa nos por komprondé den e kuadro di tur lokual nos ta mirando aki nan. Hopi bia nos nos enfoke manera Ken George ta menshoná ta solamente bakuna, tuma bakuna, no tuma bakuna, pero nos no ta wak e picture kompleto. Anto tin henter un picture. Anto Beibel ta kuminsá mustra nos ku, por ehèmpel, ku Babilonia tin un tipo di brueria. Bo por wak, por ehèmpel, den Promé Samuel diesinku, versíkulo bintitres ta papia ku brueria ta ekivalente na rebeldia. Anto, rebeldia na ken? Rebeldia kontra Dios. Anto, ki ora un hende ta rebeldiá kontra Dios? Na e momento ku e hende no ke hasi loke Dios ta instruí, pero e ke hasi kos manera e ta kere ta bon. Anto, si nos wak den e parti akinan, e parti farma, farmaceutico, e parti di farmacia, e parti di brueria di Babilonia den e contexto cu, pasobra ta e contexto ta amplio pasobra bo por rebeldia den masho di cos, pero den e contexto cu nos ta den aki, bo ta mira e ora ey cu con Babilonia awor tur cos e ta brua den otro, ke men e ta cu e un tiki berdad, cu e un tiki mentira aki banda, cu e un tiki cos si ta tur cos e ta brua hunto cune y obsekia na nos awe komo hende. Enton resultado ta, normal ora bo haña un kos bruá, mi ku ora bo tene brueria, hende ku ta hasi brueria tambe ta brua, e ta brua tur kos den otro. Kimen en bes ke sigui e kos korekto e ta traha un tutu, anto opsekiá e hende. Enton e hende na e momento si bo wak hopi hende kisas ku den pasado òf kisas ainda ku ta bai kaminda nan ta monta, Nan por konta bo ku nan por ta tin bon eksperensia, pero numa, Beibel ta bisa, e kaminda ta parse bon den bista di hende, pero su fin ta morto. E kos por parse bon, el a yuda bo, el a revelá bo algu awoki, pero what about mañan? Kon bo ta bai sigui drumi? Kon bo ta bai, bo pas ta bai ta? Anto nos ta mira e ora ei un bia mas awe den e den e konteksto ku nos ta den dje aki nan, pa nos por kana yega. N'e parti esensial, kon bo ta mira ku e kos ku Dios a krea, e forma ku Dios a instruí pa nos awe por ta saludabel? E sistema babilóniko a bru'é den otro. Resultado ta awe ku bo ta haña nos tur ta tin ku ta wòrdu na mi un ratu. Bo ta bai haña ku hende ta bai wòrdu fòrsá kisas pa tuma diferente kos òf komportá di un sierto forma Eigenlijk, sin ku eigenlijk ta esei ta lokual ku Dios tabata deseá pa nos. Anto nos ta mira e importansia, segun nos ta kanando drenta, pasobra mas despues ki andamos ta bai ku e importansia kiko si Dios a duna nos, kon ta e forma si pa hasi e lokual ku Dios ta bisa pa nos por tin garantia awor ku nos por tin un bida mas saludabel posibel. Tur esaki i mas Nos ke invitá bo pa bo keda sintonisá nos, keda ku nos, pasobra nos lo ta bai dunando mas i mas di e partinan aki. Si, Ken? Sí. I si nos, ora nos bin bek, nos ta mira kon e símbolonan di e, ku nos mira partikularmente nos mira kolebra Anto kaminda e kolson ariba ta mira kolebra bebe for di e e ban bisa kuma ne kopa ei, anto e standbeeld di e Hygeia ei ku nos ta mira ku tambe ta en konekshon ku diosnan falsu. Nos no ta bai muchu riba detaye en kuantu esei, pero laga nos bini na e siguiente ku ta e parti kaminda nos ta mira e palu di eukaliptus, anto Manera den prinsipio mi a menshoná un historia bíbliko for di Moses kaminda e mester traha un kolebra di bròns. Anto ku tele riba e palu ku tur esunnan ku wak na dje Pa medio di fe nan lo biba. I bo ta mira, en partikularmente bo ta mira un palu aki, pero esaki ta un palu di eukaliptus tambe, bo ta mira un palu anto ku un slang dor riba dje. Asina bo ta mira ku esaki souiso ta un bataya spiritual ku tur lokual ta di Dios, e enemigu, Satanas, tin un falsifikashon. Anto esaki ta un di nan. Nos ta mira tambe standbeeld tambe kaminda nos mira e eukalaptus mes eindelijk ku su palu anto ku un slang. Anto e ta bisa akinan tambe ku e slang aki nan ta yama e slang e serpiente di sabiduria. Mesun serpiente ku tambe tabata e serpiente di antiguo ku tambe tabata den Garden of Eden di kaminda nan a wòrdu engañá. I nos ta mira en partikularmente tambe un organisashon hopi konosí ku ta World Health Organization tin e mesun símbolo aki. Nos puntra nos mes ki kasualidat. Anto si nos mira aki bou nan e ta bisa ku um, No ta e World Health Organization so sin e simbolo aki, pero esaki ta e logo di e skolnan mediko, e e ofisina di dòkter i tambe hopi otro organisashonnan di mediko. Nos por pensa riba botika, diferente di e e e praktikanan ke men kaminda sa trata di remedi. Nos mira e simbolo aki, pero no ke simbolo aki ta di link riba mirando fe na Hesus, pero mas tantu riba lokual ta wòrdu menshoná e statua di eukaliptus ku su palu, anto ku esaki ta e kolebra di sabiduria, ku ta simbolisá enkele e e e práktika di e moder di médikonan e médikonan moderno. Ku tambe nan asosiashon. Nos ta mira tambe esaki ta un símbolo hopi konosí tambe pa American Medical Association. Nos ta mira tambe na den kuadro di ambulans. Ke men nos ta mira e símbolo aki ta bini hopi hopi dilanti. I sin sa, anto mi ta kere souiso e instansianan nan no sa enkele ke orígen di esaki, pero nos ta mira ku Kon Beibel ta mustra nos enkele sierto informashonnan pa asina ku nos por ta mas sabí, pa nos ta mas konsiente kiko nos ta skohe. I si nos mira e otro. Plachi nos mira esaki tambe. Anto aki nan esaki nos yama caduceus ku e ta konsistí di dos kulebra ku ta manera ta lora rònt di un palu. Anto bo ta mira tambe e halanan patras di e palu. Anto e ta bisa ku esaki tabata hopi konosí pa kosnan ku nan ta yama e magic wand, un toverstokje, anto e ta peresé na e dios di Hermes. Den e dios romano tambe i e dios romano òf tambe e dios romano di Mercurio. Anto nos mira den foi 1902 tambe e US Army Medical Corps a tuma esaki komo nan logo. Anto ku ta un símbolo ku di e e praktikanan di di e medical professionnan ku nan pa nan adoptá tur esaki den tur di nan branch ku ta konserní e parti medisinal. Awor mi ta bai mustra un un parti felo. Esaki mi ta kere bosnan nos esunnan ku ta mira nos nan konse e standbeeld aki tabata un di standbeeldnan aki ku ta tin masha prome na Merka ku nan ta kere buta e standbeeld o nan ta tin kita tur e mandamentunan. Pa put e standbeeld den diferente área ke men. Akinan nos ta mira esaki ta un estatua di Baphomet. Anto ku ta mira nos ta mira e kabes di kabritu. Pero lokual ta partikular e mesun símbolo aki ku tabata nos mira anteriormente ku ta manera mustra manera ken ta esun ku ta protekshoná tur e instansia médiko ei, e mesun símbolo aki nos mira meimei di e pia di di e estatua ei nos mira riba e barika. Anto asina nos por mira kua spiritu, kua te, kua te e man bisa e persona, e spiritu ku ta patras enkele di tur esakinan. Esaki tambe nos ta mira ku um, Bijbel ta revelá nos atraves di sierto símbolonan anto ku nan nifikashon. Esei ta e parti um, ku ta trata di e símbolo i algun skritura bíbliko ku ta tin ke ber ku e parti di farmaseutiko i sintétiko. Awor nos ta bai n'e parti enkele ku ta tambe ta interesante. Mi ta kere kier Sí. prome ku bo sigui tòg, mi ta kere tòg ta importante tòg pa nos por afirmá e parti aki, pasobra kisas tin hende ku ku lo ta wak nos ta bisa yori e e ke meni si nos por mira bek tur lokualnan ku bo a mustra ku ta mustra konekshon ku eigenlijk esakinan tin ta maken ku den kaso aki Baphomet ku eigenlijk ta simbolisá eigenlijk Satanas. Hende lo puntra su mes yori ey òf hende lo bisa e e ke men tur e kosnan ku nos tin nos remei tur e kosnan ta bini di diabel anto ke meni nos no tin ku usa niun di e kosnan ei mas. Ki nos tin ku hasi ora ei? Ke men di, Pasobra nos no ke nada di Satanas. Anto, mi ta kere tòg ta importante pa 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 nos tòg por pone e, ami ña murati, e balansa pa kada persona por kuminsá mira si ku hopi persona, òf na ora mi bisa hopi mi ta kere 99, 99 por shento di personanan ku ta den e sistema farmaseutiko, den e sistema di salubridat, no ta konsiente di lokual tin patras. Nos tin keda kòrda algu hopi importante. Kiko Satanas su trabou ta? Satanas su trabou ta pa gaña hende. Beibel ta yam'é tata di mentira. Si un hende ta tata di mentira, ta nifiká ku e hende aki hamas i nunka lo bai bisa bo bèrdat. Semper e ta purba gaña bo. Ke men di hopi hende awe korektamente ta hasi nan labor ta purba duna nan máksimo esfuerso pa nan por ta yudando otronan, pero numa nan no sa e orígen. Enton, p'esei e meta di e e programa aki ta tambe pa yuda tantu e personanan ku ta bisa sintonisá nos awoki tambe esnan ku lo bai wak nos den futuro pa bo por yega na identifiká tur e kosnan ku ta tumando alrededor di nos, tur e kosnan ku nos ta bin ta hasi Atrobe por ta pa tradishon sin ku nos sa. Pa nos por mira e orígennan. Anto no solamente mira ki ta e orígennan, pero pa nos por pidi Dios awor kon awor nos por ta kanando i liberando for di e sistema aki ku eigenlijk si nos keda den dje ta bai ta halando nos for di Dios mas i mas. Anto e bendishon di Dios ta ku Dios ta revelá Su mes na nos. E ta laga bèrdat. Ki bèrdat ta hasi? Bèrdat ta duna hende libertat. Ke men Dios awe ke ta liberando nos, pero no pa nos keda pará un kaminda, no. Kita nos for di loke ta mentira i bai den loke ta bèrdat. Anto einan ta bini si bo wak un transakshon ta tuma lugá einan, un kambio. Ke men di, pero ta un proseso ku Dios ke yuda kada persona stap pa stap pa nan por ta saliendo For di loke ta malu i ankrando di loke ta bon. P'esei mi ta kere tòg ta importante tòg pa mi por a geef aan e parti aki pa hende no kai den e hende. Mi yama un ratu e tendensia òf tin hende ta sera nan mes ya nan no ke wak nada mas pasobra nos no ta bisando ku ta e hende ku ta hasiendo trabou ei den te e hende satániko òf hende diabel. No, no ta asina nos ta mustrando. Nos ta djis mustra pa hende por komprondé orígen di e kosnan, ku tin dos poder ta bringando, dos kanal ku ta kanando stap pa stap di otro, pero unu ta di Dios i unu ta di e enemigu di Dios. Anto, ke enemigu ta hasi? E enemigu ta ora bon brueria. Brueria ta bo ta brua tur kos. E ta kue kosnan di Dios, kosnan korekto, formulanan korekto, brua ku kosnan inkorekto i asina desviá hende. Ta p'esei, netamente, e un di e metanan di e programanan aki ta ta pa yuda kada persona, informando nan i yudando nan tambe pa nan por yega na risibí e libertat stap pa stap atraves di Hesus. Sí, danki, Chovi. En berdad, manera tambe a wòrdu menshoná den den komienso ku esaki ta un bataya spiritual. E ta nos ta mustrando e origen y tambe a través di e palabra y scritura nos ta mirando tambe kico e Bijbel tin di bisa. Nos a djis identificando a través di e parti salud, e parti ban bisa remedi natural na ken ta pertenece e remedi sintetico na kua e ta pertenesé, asina ku nos por yega na informashon ku pa nos sa, ok, esaki ta di e ta ta pertenesé na e spiritu ei, anto esun otro ta pertenesé na otro spiritu. Anto esei ta lokual ku nos ta tresiendo na informashon, asina ku tur hende por tambe no tuma lokual ku mi ta bisa, pero bai pa nan mes i investigá i hasi research tambe pa nan sa eigenlijk kiko kiko eigenlijk de ke se trata. I nos ta mira tambe ku den nos a menshoná tambe ku al final lo bai tin dos klase, esun ku ta kanda den harmonia ku e lei di Dios òf esun ku ta rechasá esei. I atraves di e lokual ku wòrdu rechasá ta bai hiba tambe na kiko nan ta akseptá i esunnan ku ta den kambia harmonia souiso bo lo bai nota esei tambe pasobra esakinan tambe ta bai hiba ku nan ta haña un rekompensa di nan obedensia. I mirando tur e situashon entrante di Covid ku nos sistema inmunológiko ku tersernan nos ta puntra nos mes, ok bon, ta kiko kiko si, kiko si ta e kaso? Ta kon kon nos sistema inmunológiko mes ta operando? Kon esei ta sita rei? Akinan nos ta mira E sabiduria, e gran sabiduria di Dios, kon el a krea e kurpa humano. Anto kapasit'é tambe pa tur lokual ta invisibel p'e wowo. Nos ta mira den Salmo 139 e ta bisa ku Mi ta alabá bo pasobra mi ta traha na un manera temerosamente maraviyoso. Ta trata di e kurpa ku Dios a traha aki. Nos sistema Nos bai trese algun informashon over di esei. Anto, nos ta mira ku por ta den e grabashon anteriormente ku um, kosnan por bai muchu liep, dus awor ki nos ta djis bai poko poko anto pa hasi tur lokual ku no tabata klaro di ke klaro den esei. E funshon di e sistema imunológiko. Nos ta mira identificando y tambe destruyendo e intrusonan extranhero prome cu nan haci daño significante cu e curpa. Anto esey nan nos por mira cu esey por sosode a traves di e germinenan cu ta wordo combati. Nos ta mira tambe ku e malesa mes ku ta wòrdu kombatí pa e no hasi sierto kambio di e kurpa i tambe nos mira tambe tin sierto sistema inmunológiko tambe ta nan ta neutralisá sierto supstansianan ku por hasi nos kurpa daño. Ki tur nan ta? Nos por kategorisá nan eigenlijk den e palabra inmunidat. Kaminda nos no nos ta mira e komponentenan i tambe tiponan di lokual ta kousa e sistema di inmunidat pa nos kurpa. Inmunidat nos por partiele eigenlijk den dos um, komponente. Nos ta mira e parti ku ta trata di e inmunidat innato, na ingles nos yama innate immunity. Esaki ta e parti eigenlijk ku ta kubri souiso e kurpa en general, haña tambe e otro un parti ku ta e inmunidat adaptivo. Esei ta esun ku ta wòrdu siñá. Nos no ta nase ku esei. Esun di e inmunidat innato, e innate ei, tur hende ta nase kuné. Tur hende nase kuné, anto esun di adaptivo, esei ta algu ku along the way e ta wòrdu siñá kua virus pa ataká i kon. Pa nos bai mas den konkreto e manera wòrdu bisa e innate immunity esunnan ku ta nase kuné i ta e ta konsistí tambe di e imunidat ku nos ta e imunidat ku nos taña den nos kurpa ku nos ta yama e defensa natural. Esaki ta parti tambe di e promé liña di defensa. Nos tin tres liña di defensa. Esun aki ta parti di e promé liña di defensa. Anto kiko tur ta kai boi dje? Nos ta mira, akinan nos ta mira e mukonan. Nos ta mira atraves di e plachi aki nos ta mira bay ku nos silaba. Primer nos speekselnan, tur esaki ta konsistí tambe tin diferente asides den nos boka ku tambe ta tei pa mata sierto mikrobio, sierto bakteria. Nos wowonan tin es ku yama e lysozym, tambe tei pa mata nos bakteria. Tur esakinan ta eksternamente, nos ta mira nan di pafó. Nos kueru, nos kueru ta konsistí di diferente vètnan riba nos kueru, anto esaki tambe ta wanta tur lokual ku ta un kosnan, bakterianan ku ke penetrá esei, nan ta muri dor di e e vèt, e e asides ku nos tin riba nos nos kueru. Anto ta p'esei menshonando esei nos ta mira unda semper saludabel eigenlijk pa kada be komo bisa laba nos man ku alkohòl kisenan pasobra riba nos man tambe tin sierto flora ku ta protehá nos. Anto si nos ta bezig hasiendo kos na un manera frekuente e por ta tambe daño pa nos flora di nos kueru. Tur kos mester hasi den temperansia, pero nos mas mas despues tambe nos ta toka e parti ei. Den nos tripa tambe nos ta mira tambe ku e ideanan tambe por bakterianan por wòrdu habitá. Anto nos ta mira kon souiso ku den nos tripa tambe tin e manera nos ta yama e darmflora. Nos stoma tin un sierto asides ku semper mester ta stabil den esei pa tambe por digerí tur e kosnan i mata tur e bakterianan ku no ta parti di e kurpa, ku no mester penetrá e kurpa, i esei ta wòrdu hasí dor di, ban bisa, e asides ku tin den e stoma. Nos blader tambe, ei tin tambe mesun kanshon. Nos pulmonnan tambe ta konsistí tambe di sierto mucus, mucus ta un sort slijmvorming eigenlijk, ku kaminda bakterianan por pega den nan anto tambe muri. Dus nos ta mira tur esakinan ku ta e parti eksterno ta e prome liña di defensa di nos kurpa. E segundo liña di defensa ku ta e parti ku nos ta mira e parti nos ta mira akinan tambe nòmber no spesífiko e no spesífiko ke men ku tur e atake eindelijk di kualke kosnan tóksiko intrusonan ku ke trenta den e kurpa e promé liña di defensa i tambe e di dos liña di defensa nan ta mata tur nan no ta hasi niun onderscheid ke men nan no ta diskriminá. Esei t'ei pa mata tur lokual ku ke drenta e kurpa ku no ta meresé einanan, e ta wòrdu eliminá. Anto asina si e penetrá e promé liña, nos tin tambe otro ban bisa mikroorganismonan ken nan ku por ataká esunnan ku penetrá e promé liña. Nos ta yama nan e phagocytes, ke men ta sierto bakteria ku ta kome e virus, e schemel, bakteria òf germennan ku ke kousa e kurpa daño. Aki nana nos ta mira na e e plachi aki kaminda nos mira e di dos liña di defensa. Nos por mira kon nos sistema inmunológiko ta ta operá, kon e ta traha. Ban bisa e promé plachi nos mira ku laga bisa un sin kos skèrpi penetrá nos kueru. Nos mira ku ya kaba nos ta haña ku sierto mikroorganismo nan ta manda señal, nan ta manda señal pa e e sanger bisa ku epa tin algu ta sosodiendo aki na nan, tin un trauma ku a sosodé, un impakto riba e kueru, anto lokual ku ta bai hasi e ta e ta e ta manda señal atraves di sierto hormon kímiko ku nos ta yama hestamin, anto ke e hestamin ta hasi e ta hiba ku e e bloedvaat di e sanger e ta bai hancha pa asina mas di e e sèlnan blanku, e wit bloedlichaamsnan ku ta bini ku diferente nan soldat, ban bisa nan soldat pa ataká sierto bakteria ku por penetrá e kueru. Den e di dos blachi, e plachi, e di dos potrèt, nos ta mira ku un sierto e ku nan oranje aki, esei ta enkele e bakterianan ku a penetrá den e kueru. Anto nos ta mira ku e sanger ei e ta hasi un habrida, e bloedvat, e ta hasi un habrida ku e parti gel ei por pasa atraves di e e bloedvat, e di nos ader di sanger, anto bai kontra ataká e bakterianan ei. Anto asina nos ta mira kon ne e plachi number kuater kon e phagocyte anto tambe e leukocyte ku nos ta haña den e sanger blanku ku ta juist nos sistema inmunológikamente ku tin e sanger blanku ku ta defendé nos for di e bakteria germini ei. Esaki ta sali i ta bai ataká tambe e parti di e bakterianan ei. Atrabes ku ora nos bai bek na e di tres, nos ta mira ku dor ku e sanger ta manda sierto supstansia kímiko ku yama histamin, ki nos ta mira akinan inflamashon. Pues inflamashon ta algu hopi importante pasobra inflamashon ta nifiká ku. tin algu no ta hoor den e kurpa. Anto e kurpa su manera di alarmá e otronan, tur e otro soldatnan pa bin bringa, ta dor di manda e e e ban bisa nos ta yama e un kosnan kímiko ku yama histamine ei pa sa ku ei esaki ta kosnan ku mester sosodé i yama e soldatnan pa nan yuda bin bringa. Mientras tanto ku e den e herida e sanger ta wòrdu di stòl, asina e um, e phagocytesnan por eliminá e bakterianan ku a wòrdu keda eidenan. Esaki ta e di dos liña di defensa. Riba e plachi aki ku nos ta mira, nos ta mira e parti di imunidat. Anto, imunidat e ta konsistí di diferente komponente i tiponan. Nos bai splika di kiko nos imunidat ta konsistí, souiso nos bai toka tambe parti di natural i parti artifisial. Aki nan nos ta mira e parti di imunidat, e ta konsistí e parti innato imunidat, ku ta un imunidat innato, esei den na ingles e ta papia over di innate immunity, i e innate immunity e ta konsistí tur lokual ta eksterno. Nos ta bai um, ne siguiente programa nos ta bai mas den detaye eigenlijk ku nos por wak precisamente kiko tur ta hunga rol den e parti di innato inmunidat. I e otro parti, e otro komponente ku ta un komponente adaptivo, inmunidat adaptivo. Esaki ta un parti eigenlijk ku um, manera den contrali ke son di e innato inmunidad, e innate inmunidad ku un hende ta nanse kuné, un hende ta nanse ku sierto um, mekanismonan ku ta ku ta defendé kontra tur sort di malesa ku ta bini for di e parti eksterno. Esun adaptivo ta juist e parti ku un hende no ta nanse kuné, pero e kurpa tin ku manera bai manera un un edukashon, e tin bai manera un training. Anto esei e ta haña ora e persona mes bira malu, anto ora su kurpa ta bai wak pa krea tur e inmunidat, um, e e antikuerpo eigenlijk pa deal ku e malesa of e virus of e germen of e bacteria spesífiko ei. Dus asina ku nos por mira tambe ku dos di e komponentenan e inmunidat innato ku ta algu no spesífiko, no spesífiko ke men ku e no ta tene kuenta ku um, ni kon e bacteria of e germen of virus ta, tur kos ke haña e ta mata. Tur kos ku manera intruso ke bini den e kurpa, e ta mata. Ante e parti spesífiko ku ta e inmunidat adaptivo, esei ta spesífiko, esei ta laga bisa, esei ta juist ta focus riba un virus spesífiko ei ku a penetrá, ban bisa, tur e bariera, e dos liña i e promé i e dos liña di defensa. Asina nos por mira ku e inmunidat, manera esun ariba, inmunidat innato, Nos ta bin mira despues ku esaki ta e prome liña di defensa i tambe tin e di dos liña di defensa, anto esun adaptivo ta e di tres liña di defensa. Ora nos sigui wak kiko ta e komponentenan otro di e inmunidat adaptivo, ku ta e parti spesífiko, nos ta mira ku nos por kibra esaki den dos parti, un parti natural Anto e parti natural, e parti natural, nos ta haña ku e parti natural e tin ke ber ku, ban bisa, ora un yu nanse, bo ta haña outomátikamente ku e yu tambe ta haña sierto um, inmunidat pasá dor di mama atraves di e plasenta ora e den barika. I manera yu kabi nanse, souiso ta presis importante eigenlijk Lechi di pechi di mama ta muchu mas mihó ku lechi artifisial, pasobra no ta e lechi so ta bin, pero e ta bin tur e kos nesesario enkele ku e yu tin mester pa asina e yu por desaroyá den e momento mas krítiko enkele. I ta p'esei e promé lechi ta konsistí di tur e, komo bisa, e. E supstansianan nesesario pa asina por protehá e yu ku sierto malesnan. Anto nos ta yama e parti ei e parti pasivo maternal. Ke men maternal no, nos ta yama e parti pasivo. Anto e parti pasivo nos por relatá ku un ehèmpel komo maternal, ke men ku e ta haña yu, e ta haña lechi di e pecho, anto tambe ora e yu nase den e bariga di plasenta. Awor e parti aktivo, anto te ainda nos ta bezig ku e parti natural, e parti aktivo ta juist ta konsistí di ora e persona haña un infekshon òf un vírus òf un bakteria òf noem maar op, ora bo ta mira kon e parti aktivo ei ta bai den obra. Dus ora esei ta bai, esei lo sosodé dor di e diferente, nos ta yam'é sanger blanku eh den e kurpa ku nos lo bai trata mas spesífikamente den e otro seri. I tambe nos por mira tambe e parti ku ta bini ku ta e parti artifisial. Despues ku nos mira e parti natural, nos mira e parti artifisial. Anto e parti artifisial ei ta lokual nos ta nos ta mira ku ya esei ta den boka di pueblo manera nan ta bisa esei tin ke ber ku e e virus e vaksinatsi anto tambe um, e parti pasivo di e parti artifisial nos por mira komo um, transfera di antikuerpo den transfera di antikuerpo ta bo tin den sierto kaso tin hende ku no ta haña e vakuna pero nan ta haña manera un sorti infus anto den infus tin sierto antikuerposnan i otro hende, bijvoorbeeld, ku por yuda tambe pa bringa sierto malesanan pa um, pa e kurpa di un persona ku no tin e sistema defensivo ei manera mester ta. Un hende ku tin, um, ban bisa, tin sierto malesa króniko òf e tin sierto afwijking ku su kurpa mes no por desaroyá e parti um, defensivo, e antikuerponan, E por hañ'é tambe via un manera artifisial atraves di ban bisa e plasma di sanger ku kaminda nan ta kolektá e antikuerpo ei. Anto di mes souiso e parti aktivo ta e nos ta papia di inmunisashon ku ta e parti di vakuna kaminda nos ta kue ku un kos ku ta ya no natural. Ta p'esei tur tur dos parti nos mira nos mira na kòrá, esei ta e parti artifisial, ta kosnan ku no ta pertenesé na e sistema natural di e kurpa, pero ta algu ku ya ku ta ta bini di un manera sintétiko, manera artifisial, pa asina ku e pensamentu, e goeie bedoeling pa yuda e kurpa. Anto aki mi kier a keda ku bosnan. Otro bia nos lo bai mas den detaye. Nos lo bai tur e komponente aki, nos lo bai zoom in riba e, ban bisa e sèlnan, kon nan ta funshoná, kon nan ta traha ku otro i tambe nos lo bai tambe riba e parti di e diferencia entre e parti natural y e parti artificial cu ta e vacuna. Pa pa nos por haña un mihó bista con nos sistema inmunologico ta hinca den otro cu e creador a soru pa e sistema mas robusto pasobra nos ta temerosamente, maravillosamente crea. P'esei mi kier a pasa e palabra na Steven. Ok, televidente, mane bo mes por a scucha tambe. En breve, la mi pone asina aki, debí cu manera boso me a mira e parti pa splica e parti inmunologico no ta algo pa e ta comprendibel, pa e ta duidelijk, no ta algo cu por splica Rápidamente bai kaba, pero ta tuma su tempu pa splika kada detayes pa bo sa kon e ta funshoná i tambe pa bo sa kon bo ta kuida tambe i yuda tambe henter e sistema inmunológiko aki. Ta p'esei Ken tambe ta debe nos tambe mas informashon manera nos ta mira aki. Ya el a splika kaba ku e ta bai den mas detayes den e otro programa. ku nos ta bai tin e ora ei, nos ta bai den full detayes ei ku Ken Kurt. Asina ta, televidente, nos ta gradisí bo tambe pa por a join nos tambe, pa por a wak i kòrda kompartí e video aki, laga e plama tur kaminda, pa asina ei hende por bira sabí en kuanto nan salú, pa hende por haña informashon eksakto en kuanto di nan salú. Ta p'esei nos kier a gradisí Ken Kurt tambe pa e parti aki i Chesson tambe ku a duna su parti. Pa nos por klausurá, laga nos bai den un palabra di orashon i asina ei nos ta klausurá di e forma aki. Tata di amor, nos ta gradisí bo i yama bo danki, Tata, pa e e tema aki, Señor, hopi importante di salú, Señor, ku bo a menshoná ken tambe ku e sabiduria pa e por a komprondé esaki, splika esaki, pa kada un di nos por komprondé kon nos kurpa ta funshoná. Danki Tata Santu, trese nos bèk den un otro programa, asina nos por bai mas a fondo di kon e i kon e sistema aki ku abo a krea, Señor, ta funshoná den un forma maravioso. Danki Tata, nos ta gradisí bo den nòmber di bo Yu Kristu Hesus. Amen. Televidente, te na un otro okashon ku Dios su poder den bo programa Bista Profétiko. HTTV. Promé vakuna na Kòrsou ta un echo! Un aplauso di e sala aki. Públiko nutrí i naturalmente. Den e brasa di nos Promé Minister proménan ku lo haña e vakuna kontra e Covid 19 pendiente di e di dos vakuna ku lo tin ku tuma lugá próksimamente. Pa por mira tur e fasetanan promé ku yega na haña e angua ku ta duna bo e trankilidat mental ku lo bo no por keda afektá pa 95% sigur di e coronavirus 19. Bista profétiko ku bista riba e pandemia di Covid 19, nos lo bai analisá e pandemia aki for di punto di bista di médiko profeshonal, di Beibel, i tambe nos ta analisá wak si esaki tin di haber ku profesia bíbliko di kual ta bai hiba nos den e último fase di e mundu aki. Bo ta keda invitá pa sigui nos live riba YouTube i tambe riba Facebook tur djaluna tardi sinku or orario di Kòrsou i dies or djanochi orario di Hulanda. Covid 19 tin solushon p'e? Tin kura p'e? Ki otro na lugá di un bakuna? Bista profétiko analisando e pandemia. Bista profétiko. Ainda Dios nos esperansa di vivi. Un felis atardi pa un di tur ku ta bezig ta wak nos tambe riba Ainda Tin Speransa TV ku bo programa Bista Profétiko. I awe un bia mas nos tei ku un tema sumamente importante, un tema huntu ku nos ruman tambe Ken Keur tambe, Chuson tambe, ku lo ta bai tei tambe den e programa. I asina nos ta bai trata e parti di e sistema inmunológiko, kon e ta traha, kon e ta funshoná di un manera natural i tambe kon pa prevení òf kiko ta malesa eigenlijk tambe. Ta lokual nos ta bay papia riba dje. Pero prome ku nos pasa pa Ken Keur tambe, ku ta bay tin e parti aki, nos lo ke bay di un palabra di orashon pa pidi e guiansa di Dios. Laga nos resa. Tata di amor, nos ta gradisi bo, yama bo danki pa e atardi aki, Señor, asina ku nos por bai den e programa aki, Bista Profétiko, pa asina, Señor, nos por trata e parti aki di e sistema inmunológiko natural ku Abo a krea. P'esei, o Tata Santu, nos ta pidi bo sabiduria i bo Spiritu Santu pa dirigí e tema aki. Esaki ta nos pidimentu, Tata, den e nòmber di bo Yu Kristu Hesus. Amèn. Ok, awe nos tin e ora ei huntu ku nos e ora ei Ken Kurt ku ta bai dirigí e parti aki. Ku nos awe Ken Kurt? Danki Steven. Saludos uni tur esunnan ku ta sintonisa nos na e kanal aki. Manera Steven a kaba di bisa, awe nos bai drenta en bèrdat den e parti di e sistema inmunológiko, kon esei ta traha, anto nos ta bai focus mas den e parti natural. Anto tambe nos lo toka tambe algun punto over di parti artifisial, manera e manera bia pasá ku nos a mira ku nos a keda na un parti, pero mi ta bai djis repasá un pida, anto kaba si nos ta kontinuá ku e sobrá. Mi ta bai Share mi screen asina ku bosnan por volg mi. Sí. Manera nos ta mira aki nanan ku nos a pasa riba dje na e grabashon anteriormente ku nos ta mira den Dios su sabiduria kon el a krea e kurpa humano i tambe kapasit'é pa tur kos, no solamente kosnan ku nos por mira ku nos propio wowo, pero tambe e kosnan invisibel, manera nos por yama e enemigunan invisibel. Anto, manera Salmo mes ta bisa ku mi ta alabá bo pasobra mi ta traha na un manera temerosamente maraviyoso. Dus, akinan nos mira tambe ne e siguiente. Ku Dios awo ki nos ta bai den e sistema inmunológiko, ya basá souiso nos a toka e parti di e funshonnan eigenlijk di e sistema inmunológiko ku ta primordialmente pa kombatí e gérmine, bakteria, e vírus i tambe e parasitnan i tambe entre otro schimmel. No esei so e ta hasi pero tambe e ta eliminá tur sèlnan kanseroso for di e kurpa i tambe un protekshon ku e tin ku ta e ta rekonosé kosnan ku ta dañino, manera supstansianan ku ke penetrá nos kurpa i tambe for di e medio ambiente esakitan tambe e ta neutralisá. Awor, akinan nos ta mira e parti di e inmunidat anto ku su komponentenan. Si nos mira e inmunidat e ta bo por nos por kompartié nos por partié den dos komponente. Esaki ta e inmunidat innato anto tambe e inmunidat adaptivo. Manera nos ta mira e parti di inmunidat innato E palabra innato e ta deriva di in natal, ke men natal ke men for di nasimentu. Ke men esaki ta inmunidat eigenlijk ku nos ta ku nos ta adkirí, ku nos ta haña for di nos nasimentu. Anto esaki ta algu ku tur hende ta nase kuné. I e parti kaminda e ta bisa no spesífiko ta pasobra esaki nan no ta hasi diferensia entre ki sorto di intruso, ban bisa, of bacterie of parasit, locual ke penetra e curpa, e ta ataca anto e ta elimina. Anto e ta e part cu no specificamente ta tur e ta tene pafo di e curpa. Locual cu esaki ta bay entra nos lo bay mas despues eigenlijk pa splica den esey. I e parti inmunidat adaptivo kaminda nos ta mira spesífiko esakinan sí ta focus riba sierto malesanan viral, bakteri spesífiko. Ke men esaki sí ta ta wak presisí kua di nan eindelijk e ta kapasitá pa eliminá o neutralisá. Esaki tambe lo nos bai mas profundo den dje despues. Nos ta mira kinanan, akinan di bisa e promé komponente ku ta e imunidat innato, ku ta no spesífiko, esaki nos ta konsiderá komo e promé liña di defensa. Kesei ta enserá e lokual ku e ta defendé nos kuné, nos por mira bijvoorbeeld e kueru ta un, e ta sirbi komo un bariera, nos tin tambe e mokus, ke men e mokus den e aliña, ke men den esei nos por pensa atraves di nos nanishi, nos orea, ke men esei ta un sorti di manera slijm ku tambe ta a misa ta ta vang op e cierto bacterie of germine of parasiet eigenlijk ando nan door di nan toxico nan ta muri den e mucus eigenlijk cu ta proteha nos den mayoria nan bo ta haña nan den e habri di nos curpa. No mi bay mas despues den dje. Tambe nos tin tambe e bariera quimico den esey nos por pensa Manera nos mira Lysosan ta e den nos awa di wowo ku tin un kos kímiko ku tambe ta protehá nos for di sierto bakterianan ku penetrá nos nos wowo. I no lubidá tambe nos stoma, hopi di nos ta pensa riba e e jus gástriko eigenlijk ku ta ku tin un pH hopi bou pa asina pa por mata tur bakteri ku kosnan ku ta un intruso pa e kurpa. I tambe nos ta haña tambe parti di flora. Flora o un komunidat di mikrobio nos por pensa riba nos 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 darm, nos ta haña e darmflora. Pero tambe nos tin esei tambe riba nos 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 kueru di man bijvoorbeeld tin manera soort di flora tambe ku ta ku ta sirbi tambe pa protehá i mata sierto mikrobionan ku no ta hor den nos kurpa. I si nos mira e prome liña di defensa akinanan nos por mira souiso e parti ku mi a indiká awor, bo ta mira den habrida di orea E kos e e protekshon di e mukus den e orea, esei tambe ta sirbi komo protekshon, se yama en bijvoorbeeld jam, algu sin jam, jam di orea. Den nos saliva di nos boka, e kueru bo ta haña tambe su protekshon, bo ta haña tambe e parti di e respiratorio, den pulmon, e stoma i tambe den e blader. Tur esakinan ta eigenlijk kaminda ku nos por haña nos mes ku bakteri, virus, germennan eigenlijk anto den e nan tin e e bueno nos haña ku e e sèlnan blanku ta protehá nos for di tur e kosnan ku ta bini di pafó. Awor bayendo na e di dos liña di defensa akinanan, nos ta haña e parti kaminda mi a splika ku tambe ta un komponente di e e sistema inmunológiko nasal, e nate. Den dje nos haña e dos liñanan di defensa, e promé i e di dos. E di dos nos ta rekonosé komo inflamashon. Esaki trata bes di inflamashon. Por ehèmpel, ora bo haña un herida, e promé kos ku ta sosodé bo ta mira ku bo bo sanger ta bai bira, e ta bai stòl. Djis pa sera e herida, anto pa niun bakteria mas no drenta. Anto den e kuadro ei, ora ei e otro E otro licocitonan, cu ta celnan blanco, ta bini na e lugar ey anto mata cierto bacteria. Nos por mira esaki den e ehempel, si, nos por mira e ehempel den e plachi aki cu na e prome Na e promé parti nos ta mira algu punta a penetrá e kueru. I dor ku el a penetrá e kueru, el a kousa daño na e kueru. Kiko ta bai sosodé? Bo ta mira ya kaba sierto proteina nan a kuminsá manda un reakshon kímiko ku nos ta yama histamin. E histamin aki e ta stimulá tambe e proseso di inflamashon. Anto di mes alabes tambe lokual nos ta mira tambe ku ya e sanger tambe ta manera ta bai na e herida ei pa sera e herida. Anto konhuntamente ku e proseso ei ya kaba nos ta haña den e ader, nos ta mira e ader bou, den e di dos plachi nos mira e ader a hincha un tiki. Den e promé nos mira e ta un tiki smal, anto den e di dos el a mira hincha. Einanan ya kaba e sanger a detektá ku tin un kos ku ta den peliger, anto mesora e ta bai ataká e e intrusonan òf ku bisa e bakterianan ku ta maligno, pa asina e kurpa no sigui risibí mas di e kosnan ku no ta bon pa e kurpa. Anto e ta mandando atrabes di e sanger ta mandando e likositonan ku ta e sèl blanku pa mata tur e germen, e patógeno manera nan ta yama, ku ta bakteria intruso ku no ta hor den e e kurpa. I na e di tres bo ta mira kon kon ya kaba esunnan helnan a kuminsá bai anto pa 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 eliminá tur e bakterianan ku nos mira komo e oraño nèt ban di e herida ei. Anto ki nan ta hasi? Nan ta kome anto di mes tin un proseso ku ta bini despues. Anto asina e ta e ta manera hasi manera un damage control, e ta hasi enteramente un limpiesa, mata tur bakteri, anto nos mira tambe e inflamashon ta bezig tambe ta bayendo un tiki abou. E parti spesífiko, nos ta bai na esei awor aki. Di e parti spesífiko nos ta papia over di e inmunidat adaptivo, anto esei ta e delaster i e di tres bariera di defensa di nos kurpa. Boy ke nos ta mira e parti spesífiko di kuenta spesífiko manera mi a splika hoy, pasobra den e parti aki e ta tra spesífiko ban bisa e sèlnan ta ataká e vírus, un vírus spesífiko. Akinan sí pasobra nan no nan no por diserní kiko ta mal i kiko ta bon, dus nan ta haña yudansa pa por ataká e e sèlnan òf e vírus òf bakteri spesífiko anto asina eliminá nan for di kurpa. Nos den e parti aki nos ta mira dos manera ku e inmunidat adaptivo aki ta respondé. I e ta den ingles e ta papia over di humoral immunity anto ku cellular òf cell mediated immunity. Nos bai mas despues kiko ta e diferensia. Pero si nos kontinuá, e humoral ta e parti kaminda e ta e ta produsí antikuerpos, anto e cellular cell mediated ta e parti kaminda e sèlnan den nos kurpa ora e wòrdu infektá bo ta haña e sèl blankunan ku ta bai na nan anto mata nan, eliminá nan. Dus un ta traha via antikuerpo anto e otronan ta traha riba sèl nivou ora nan mira algu ta infektá anto e ta eliminá nan. E parti imunidat adaptivo Esei ta konsistí di un parti ku ta natural, esei ta nos manera natural, nos inmunidat natural. Anto esaki tin otro dos komponente kuné, ku ta e parti pasivo, anto akinan nos ta mira e palabra maternal. Ki mi kier bisa ku esei? E parti maternal ta ora un hende ta haña e inmunidat, su sistema inmunológiko ta wòrdu fortalesé dor ku e ta hañ'ele for di, ban bisa, e plasenta òf E otro ta ora e haña e prome lechi di e mama. Atrabes di esei, ta bisa ta hopi importante eigenlijk pa e prome lechi ku e yu por haña e prome lechi di e pechu, pasobra tur esaki di mester kurpa sa kiko e e e yu tin mester òf e baby tin mester, anto den e nos mira kon un obra maraviyoso di Dios. E ta produsí tur e lokual ku yu tin mester, anto e ta bute den e e esun lechi ei, promé lechi, pa asina e yu por haña tambe un manera un un ban bisa un opstart eigenlijk pa protegele kontra di sierto malesanan. Anto e parti kaminda nos ta mira e parti aktivo ta e parti kaminda infekshon ta tuma lugá. Kiko men infekshon? Ta ora nos haña un infekshon viral, bakteri, schimmel, parasit, tur esakinan, ora bo ta mira kon e kurpa e kurpa bira mas aktivo pa kontra ataká e intrusonan den nos kurpa. Esaki lo mi tambe splika mas despues. Pero pa un pa hasi e plachi aki kompleto ta kis menshoná e parti kaminda nos ta tin esun natural and e parti artifisial. Dikon e ta kòrá? Pasobra e ta algu ku no ta normal, e no ta via e kaminda natural, pero si e ta supos di hasi un trabou paresido manera esun natural. Anto nos ta hañ'el den e parti artifisial, nos ta mira e parti pasivo ku ta tin ku no ta tende mashá, pero e parti pasivo ta ora hende ta haña antikuerpos atraves di infuus, atraves di sanger, di e plasma, e sanger di e plasma, ke men laga bisa di un hende mene haña un malesa, ban bisa un hende haña covid, anto su riba su manera natural el a deal kuné, anto el a el a logra di hasi su mes immuun kontra di e malesa ei, Den su sanger tin e antikuerposnan ku ta kla pa kombatí si e kurpa atrobe heri haña òf si e kurpa atrobe haña un un malesa por estilo. Anto atrabes di e plasma hende por inyekta esaki tambe den otro hende. Antes nan tambe nan ta hasiendo esei pero mi ta kere e proseso ta un tiki karu oki ku son vakuna ta mas kumbiniente pero esei ta un verhaal apart. Nos ta mira tambe e parti artifisial aktivo. Anto esaki ta akinanan nos ta papia over di inmunisashon ku kaminda akinanan bo ta haña ègt un vakuna ku a wòrdu prepará den laboratorium anto ta wòrdu injektá den bo kurpa penetrando e promé i dos tene e di tres bariera. Anto atraves di esei ora e kurpa lo tin ku deal i krea i haña su imunidat. Ok, awor nos ta bai elaborá mas riba e parti di e di tres liña di defensa. E di tres liña di defensa ku nos ta yama e parti adaptivo, ku ta no ta spesifiko, un imunidat no spesifiko o adkirí, Bon adkirí pasobra akinanan adaptivo o adkirí esei ke men ku e no ta den nos kurpa vanzelf pero ora nos hañ'é e kurpa ta siña deal ku e e e virus of bakteri ei e ta siña kon pa eliminé ke men e e kurpa lo ta den un manera un un lering proces ke men un siñamentu. Anto ta mira ku ei tambe seka mucha, mucha ora mucha ta chikitu di mes nan ta hunga su kaminda, anto di mes nan ta haña tur sorti di di tur sorti di bakteri nan ta haña, nan ta kue tur kos hinka den nan boka, anto e ta kon parti ta bon tambe pa mucha pasobra asina e kurpa ta bira mas robust ku e por e por mas pasobra e kurpa ta siña tambe anto adaptá anto pa por bringa tur sorto di malesa o bacteria o germine cu bini den e bida di mucha. Anto e parti di tres liña di defensa e ta consisti di dos componente cu ta sumamente importante cu ta esunnan cu ta bringa e patogenonan. Anto esei ta e linfocitos T anto ku e linfocitos B. Òf bo por bisa e T-cel ku e B-cel. Ki nan ta? Si nos mira den e plachi aki, nos ta mira nos papiando over di e sistema imunológiko di e sèlnan. Anto nos ta mira ku e ta wòrdu yamá linfosites di lymphocyte. Nos mira tres tipo, e B-cel, T-cel, natural killer. Pero e natural killer tambe ta un ròl di e T-cel ku ta hungando tambe den e parti di sistema imunológiko aki. Ora nos bai na esun ku ta ku ta B-cel, e ta bisa ora nan deskribí un intruso antigeno, antígeno, nan ta wòrdu stimulá pa dividí den dos, den dos kategoria. Por e sèlnan B ke plasma, esakinan ta esunnan ku lo sigui bai tra i i produsí antikuerpos, anto bo ta haña esunnan di memoria, e B-sèlnan di memoria. Esun di memoria lokual ku nan ta hasi, nan ta kòrda kon tur e e e karakterístikanan di e e virus òf e, ban bisa, e sèl malbado, nan ta hinka den memoria pa e di dos bia laga bisa si algu den futuro pasa ku e persona ta wòrdu infektá i a kaba nan ta kòrda presis kon nan tin ku eliminé. Ke manera e proseso ei lo ta hopi mas lié ku e promé instansia ku ora un hende a haña e virus ku e ta dura un tiki pa di tempu promé ke ke kura. Anto esaki esaki ta e un inflekshon mas riba e B-cel ku e ta bisa ku esakinan ta e antikuerpo ku ta kore, nos mira e antikuerponan mene de plachi abou, nos mira algu mene e ta mene tin un forma di un Y. Esakinan ta esunnan ku ta bai pega riba e e patógenonan maligno ku asina asina e por deaktivá nan i marka nan pa destrukshon. Anto no otro banda bo ta haña e B-sèlnan di memoria, nan ta wara e blueprint, anto sowieso nan ta kuminsá produsí tambe e antikuerponan pa esun pa laga bisa un infekshon bolbe pasa den futuro ku ya kaba nan sa kon pa deal kuné. Ok, anto nos ta haña e otro un parti di e sèl ku tambe ta hopi importante den e parti di inmunidat adaptivo. Nos haña e T-sèlnan. Esakinan, manera ta wòrdu bisá, nan no por diserní eigenlijk. Nan no sa ta kua ta kua. Ora nan tin ku ataká un di sèlnan, nan tin ku hañ'ele presentá. Ki men, un di e un di e ban bisa makrofagonan, den ingles ta macrophage, lokual ke ta hasi ora e haña un germen ku ta maligno, e ta komele anto presentá un parti di dje, òf tenminste ènkel su residu, un parti di dje, na e T-cel, ku asina e T-cel por rekonosé ta kua esun ku e tin ku bai riba dje. Anto ora e haña e karakterístikanan di e sèl ku e tin ku bai riba dje, di mes ora e bai, e ta bai riba dje, anto ya, perfor'é den un manera ku e sèl ta muri. Mas despues nos mira e kos ei mas visual, anto nos ta komprendé, nos por haña un impreshon kon e ta funshoná den esei. Akinan nos ta mira ele e parti di e di tres liña di defensa aki. Nos ta mira e sèl ku ta dendrite cell. Esaki ta un un di e soldatnan den nos sèl blanku. Asina e enkontrá un vírus, e ta bai riba dje, e ta e ta kume, disolvé, anto su sobrá e ta pas'ele. Mi no sa ku boso ta mira ni e kurso kinanan, su sobrá e ta pas'é pa e T-cell aki. Anto. Lokual ku T-cell aki ta hasi, esaki e ta aktivá e B-cell. Anto e B-cell souiso ora e wòrdu aktivá, ya kaba e ta hiba na e B-cell ku ta wòrdu repliká i haña souiso pa di promé e informashon pa e por warda despues pa den futuro, pero tambe e ta repliká bira mas. Anto nos ta mira esakinan akinanan ku nos papia over di e plasma cell. Anto di e plasma cell aki esaki ta e e plasma cell ta un B cell. Esei ta manda tur e antikuerponan den e sanger pa asina e antikuerponan por bai ataká virusnan ku ta paresido na esun ku e cell aki dilanti, aki riba nan a a a desolvé, a kome i desolvé. Dus akinan nos mira e parti spesífiko ku e antikuerponan ke ta manda. Anto e antikuerpo ta hopi importante eigenlijk pasobra si bo haña un parti di e vírus, e antikuerpo ta wòrdu produsí, e por e por rekonesé solamente un parti di e vírus ei. Anto ta un punto ku nos bai tambe den dje ora nos ta splika e parti di e covid, e e diferensia entre e esun artifisial ku esun natural. Akinanan nos ta mira tambe e parti di humoral immunity, lokual mas splika e parti adaptivo, e ta konsistidó di dos komponente tambe ku ta e humoral anto e cell mediated. E parti di humoral eigenlijk akinan nos mira kon e linfosito aki e ta produsí e antikuerposnan ku ta e komene sali Y ei, anto asina un antigen ta ku un virus òf un bakteria bini E a kaba e ta manda e antikuerponan, anto e ta bai pega riba e virus aki, anto pa asina por eliminá esakinan. E ta neutralisá e e virus aki ku e no por bai hasi daño otro kaminda. Anto nos ta mira tambe ku tur di e e B-cel aki òf e linfosito aki Bo ta mira e antikuerpo aki ta mene sali mene ei, anto akinan tambe bo ta mira tambe un di e B-cel, esaki ta mene un ei mene rondó. Dus nos mira ku kada di e selnan aki nan ta produsí otro antikuerpo, un variashon. Akinan tambe nos mira kon esaki ta bai pega den esun otro. E Otro komponente ku nos ta mira ku ta esun di e cell mediated immunity. Dus e cell mediated immunity ta ora e cell mes a wòrdu infektá. Anto e ta bai henter un proseso di aktivashon anto na final souiso nos mira kon e ta eliminá e cell ku ta afektá. Anto akinan tambe nos mira un di e e soldatnan di e sèl blanku kon e ta kome e sèl ku ta aktivá aki, nos mira aki den e plachi akinan, e ta komele, anto lokual ku e kome nos mira e e sèl ku ta infektá nos mira pa di kos kòrda riba dje, e sèl mes manera duna siñal tambe ku ta infektá. Pero ora e komele souiso den su kurpa e ta disolvé. Anto e par di komponente di dje e ta duna e sèl aki manera nos mira e helper sèl. Anto e helper sèl e ta e ta lòs par di proteine, anto e proteine ta juist pa e kuminsá aktivá e B-sèl aki. Anto ora e aktivá bo ta mira ku esaki ta wòrdu partí den dos klase, esun ku ta Esun di memoria, anto tambe esun ku ta mata. Anto esun ku ta mata ya kaba e ta rekonosé e karakterístikanan di e sèlnan ku ta infektá. Pasobra e sèl mes ta duna un señal akinanan ku e ta infektá. Anto ora e pega ku esaki, souiso ya kaba e ta un oportunidat pa lòs pa di ban bisa nan ta yama e perforin pa di Pa di bala en kuma perfora e sèl, anto akinan e sèl ta yega na su morto. Asina nos kurpa ta eliminá sèlnan ku ta ku ta un peliger pa nos nos salú. Aki tambe ta un plachi kaminda nos mira kon e diferensia ta. entre nan tur dos, e cel, esaki ta e cel mediated ta ora e cel ta infecta, ando e humoral ta ora e virus ta pafó, anto ku e cel mes ta bai ataka e virus. Aki tambe nos mira un otro plachi kaminda bo ta mira tur tres, anto nos ta mira kon e parti ku e humoral cellular, anto tambe e otro komponente ku ta e inmunidat innatal, anto kiko nan tin komun ku otro. Nos ta mira ku akinanan e natural killer e ta sirbi tur dos banda. Dus esei ta un link, bo ta mira un harmonia, un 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 koperashon entre e dos inmunidatnan huntu, ku ta esun natal, esun ku balans kuné, anto esun ku ta siñando kuné. Ke men nan ta koperando ku otro pa eliminá tur kos ku ta malu pa nos kurpa. Esaki ta un manera un resumen di e parti spesífiko i no spesífiko i e tres liñanan di defensa, ku ta e kueru mucus, anto nos ta e parti inflamatorio ku ta hopi importante den e dos liña di defensa, anto e sèlnan ku ta hungando un ròl ku ta e linfositosnan anto ku e antikuerposnan den dje. Esakinan ta e den nos sèl blanku nos ta haña tur e ban bisa e linfosito e linfositosnan akinan tur di nan ta yuda ègt pa proteha nos. Tur di nan tin nan trea. Un ta patruya kon wak ku no tin nada malu, un ta gusta kome e otro ta señala ora algu penetr'é ke men. Anto akinan e dosnan aki nan ta tras di tur dos kampo, e ta tras souiso e dosnan aki macro macro macrofago of macrophage anto e dendritic cell nan ta traha pa tur dos ke men nan ta yuda otro manda informashon pasa otro informashon. Akinan nos mira souiso ku ora un hende haña kualke malesa Den ora, ora, oranan di e e sistema inmunológiko ta ta respondé, ora e promé e promé liñanan i e di dos liña di defensa nan ta traha den ora, den minüt ku ora. Pero e parti adaptivo esei ta dura dia, kende por dura un siman, dos siman. Dus nèt nos ta mira tambe ora nos ègt bira mal pasobra nos ta den Kama hopi mal ke nos mira ku esaki nan mester penetra e e di tres liña di defensa anto e kurpa tin ku haña su forsa pa por rekuperá anto eliminá e e virus. Esaki ta ku un potret tambe nos mira diferente wete sèl e sèl blankunan, e soldatnan, nos yama nos soldatnan pa proteha nos den nos sanger. Akinan nos ta mira tambe un resumen di esei. Anto nos a kaba e splika hoy, awor ki nos ta bai wak eindelijk e diferencia entre e parti natural cu artificial. Ki nos sa eindelijk di e e parti ey? Eh, cu nos ta mira e parti natural um, versus e parti artificial. Chovi, kiko nos, ki bo por bisa nos ku nos sa over di e parti natural ku artifisial aki? Sí, dus ora nos wak nos ta mira tantu e parti natural anto e parti artifisial. Anto tin un realidat ku ora nos wak eigenlijk manera ya kaba poko poko stap pa stap durante e prome parti tambe di dos parti aki netamente a wòrdu ilustrá dor di Ken Kurt kon maravioso nos kurpa tin kal den otro. Keme eigenlijk nos e ta manera nan mi yama un outo no. Un outo eigenlijk ta ta den un sierto sentido ta bon kreá. Pero e outo p'e por tur kos ku ta bon kreá ei por funshoná optimalmente kiko e mester? E mester di gasolin. Si ta un outo ku ta traha souiso riba gasolin. Pero si hende basha awa den dje E mesun auto ku eigenlijk mester a funshoná optimal no ta bai ta funshoná optimal, e ta bai funshoná malu. Ke men, nos ku e informashon ei bin kuné pa nos. Nos tambe awe, en bes ku nos ta dunando nos kurpanan e kosnan ke mester pa e sistema por funshoná natural korektamente, nos ta dun'é netamente loke no mester. Anto ki ta pasa yori? De e momento ku un outo no ta trahando bon, bo basha awa den dje, kiko nan ta bin? Nan ta bini ku tur tipo di kos pa flush'e, saka saka e awa, pa wak yori pa pone kos bon, kimen bo ta bin yori ku ta bini add on pa asina, den e kaso ki vooral si bo bai e e e awa por ehèmpel pasa den e injectornan, e drenta den e head etcetera, bo tin problema si e bai e awa yega dje leu, you know. Ke bo ta bini tin ku bini henter un kambio, ke men tin ku bini un add on, un parti artifisial, mi ta nan mi ta ku e parti artifisial ku tin ku bini pa yud'é. Anto resultado di esaki ta ku bo ta bini haña nunka mas Ora bo pone den kaso di outo, e outo no ta bay ta funshonando optimalmente mas. Pero ora nos ku e informashon awor bin kuné pa nos awe, nos ta bay ta mirando den sierto sentido algun similaridat. Pasobra mi no ke bisa nunka mas ku nos komo hende pasobra atrobe nos kurpa tòg tin un, un, Dios ta krea un sierto forma ku e por ta restourando su mes na, segun e ta hañando loke ke mester. Anto, den e kas aki ora ei, ku e hende atrobe, el a, el a ig, e por ta pa ignoransia, whatever kos, el a bai kai na e parti artifisial. Ke mende ku e mester di sierto, nan mi yama, sierto boosting pa asina pa por yud'el. Pero e boostingnan aki, kada un di nan, kada un di e adaptashonnan, kosnan artifisial, mayoria di nan tin un efekto sekundario. Anto e efekto sekundario ei e por tin konsekuensianan pa den den tempu korto ku hende por haña, e por tin problemanan neurológiko pa un hende, e por tin problemanan físiko ku hende por haña. Dus bo ta haña ku por tin diferente Konsekuensia, atrobe mi ta bisa por tin, ku ora pas, pasobra sierto hende bo ta haña ku si bo ta haña e sierto side effectnan aki, pero otro no tin. Meskos ku sigaria, bo wak por ta tur hende huma sigaria 30 aña, 40 aña, pero el a muri sin niun sin niun problema. Den sierto sentido. Pero, ora bo kohe generalmente, mayoria hende ku masigaria tur tin problema. Ke mendi, pa nos no bisa, ah no, pero ata ami no haña nada, pero nos no tin ku kohe a base nos so, nos tin ku kohe on the long run, anto nos tin ku kohe un, nan mi yama un un sample ku ta ku ta bálido. Nos tin ku kohe un sample di un kantidat di hende, no a base di un hende, dos hende, òf un grupo di dies. Anto i nan nos ta mira e ora ei, nos ta mira ketu bai ku semper ta ideal pa nos por ta laga nos kurpa traha den forma natural. Tur loke ta artifisial ku bin aseka ta bai bini konhunto kuné konsekuen òf posibel konsekuensianan ku no ta bon pa nos kurpa. Anto den e kuadro ei, Dios ke ta yuda nos kada unu pa nos atrobe Nos por a bandoná e kaminda, nos por a desobedesé, nos por a hasi diferente kos, nos no tabata sa tin mil i un motibu. Pero tin e chèns awe, shonnan. Awe ta e dia ku nos por kuminsá make a change. Nos por kuminsá hasi diferensia awe. Atrobe, nos no ta ei pa kritiká bo, mustra dede riba bo, no. Nos ta ei netamente pa por eduká, pa por yuda, pa konstruí un hende. Pa awe padilanti, si nos hasié robes, Ban wak awor kon nos por hasi el e bon pa mañan nos no haña nos den mesun situashon atrobe ku nos tin ku bolegar na loke ta artifisial i ku chèns ku nos por haña konsekuensianan fatal. Esei ta lokual eigenlijk mi ta mira ku e parti ku netamente bo a kaba di ilustrá, Ken. Ok. Ban, nos ban sigui ora ei. Nos ta mira e parti di ku lokual nos sa di e parti di Covid ta, anto esaki tambe ta hopi importante ku kaminda nos ta mira ku Pfizer, esaki ta informashon mes for di CDC, kaminda ta bisa ku e Bakuna di di Pfizer aki ta algu ku no a wòrdu aprobá o lisensiá den Merka dor di FDA, pero el a wòrdu outorisá pa uso di emergensia. Awor, si algu no wòrdu aprobá pa uso di emergensia, nos ta mira tambe dikon e ta asina ku eindelijk e e tèstnan nesesario no wòrdu hasí. Awor, e parti abou nos ta mira ku E testnan ku lo wòrdu hasí, nos ta papiando over di trial, ta pasa aki dos aña nan por haña informashon nesesario eigen pa wak ki efekto riba nos salú atraves di bakuna lo ta. Esaki ta algu ku ta e ta e ta buta nos pensa. Mi no sa ki bo ta pensa Steven. Over di esei. Bo ta eigenlijk algu no wòrdu di tèst uitvoeren, el a wòrdu nombrá komo algu emergensia, anto anto ta algu ku ya nos tin konsiderá pa tuma, eigenlijk a wòrdu akseptá ku nos tin tum'é den nos kurpa. Sí, ta. Eigenlijk ta hopi vervelend, sí. Ora bo wak pasobra en berdad manera bo ta bisa ken nos no sa kiko tin den dje y e ta algo eigenlijk experimental pasobra ta awor nos ta bay wak eigenlijk kiko ta bay haci. Dus nos no sa kiko ta efectonan aki un luna, aki dos aña, nos no sa. Dus e ora ei mesun ko tambe ora bo volg e diferente gespreknan, um, tin hopi kos ku no sa, tin hopi vraagteken. Dus e ta bisa, ami ta mir'é komo un risiko di por um, den e kaso aki tumele, Pasobra ya, ken por garantisa mi ku realmente algu ku no a pasa den su test fase manera mester ta, no tin efekto negativo? Ke tin positivo no mor di bisa ku e no ta harmful, ok, pero no ta un garantia ku e no ta. Dus den e kuadro ei ami ta mir'el komo algu ku nos tin ku pensa hopi riba dje promé ku si nos tin gana di tuma e paso ei. Sí, korekto. Chopi, ki abo mester pensa over di e e esaki? Eigenlijk, Ken Kurt, e pregunta ku bo hasi bèrdat ta ta interesante, ta eigenlijk ku algu nan a bisa si si e lokual ku netamente a kaba di wòrdu di share ku nos videovidentenan, en bèrdat bo por mira eigenlijk ku tin diferente vraagteken. Dus bo ta mira, ora mi bisa vraagteken mi ke men di nos no sa kon lo ta. Ke men di eigenlijk Bo ta bezig ta bai guera ku algu, bo ta bezig ta bai kana ku algu sin sa kon e outcome final ta. Anto di mes, e outcome por ta bon, pero e por ta malu tambe. Pero ki bo ta mira ora nos ta den sinkuenta sinkuenta. Awor, normalmente, mi ta kere un ratu den den mundu di invershon. Den mundu di invershon, den momento ku bo tin un invershon kaminda ta sinkuenta sinkuenta e chèns ta E kos bai malu òf e kos bai bon, e invershon ta wòrdu konsiderá komo un mal invershon. Ke men, no ta algu rekomendabel i niun hende ku eigelijk un un invershonista ku eksperensia no ta bai hinka su sèn den algu asina. Anto ki lès esei ta eigelijk pa nos? Pa nos eigelijk nos tin ku ta mirando atrobe, analisando atrobe Dios ke yuda nos pa nos mentenan ta analítiko, kada kos pa nos por ta analisando. Ke men djis basá riba e puntonan ei, eigentlik ki nos tin ku warda? Warda ku bo por haña evidensia, warda ku bo por haña puntonan ku ta demostrá, an, esaki a base di tal i tal kos, e ta ok of a base tal i tal kos e no ta ok. Pero n'e momento ku bo drenta bai guera ku algu, bo no sa nada, bo no sa kon sierto reakshon lo ta aki sinku luna, aki seis luna, aki ocho luna, aki un aña, ki bo ta hasiendo? Bo ta bezig ta, manera bo a menshoná, bo ta bezig ta kanando un kaminda sin sa e destino. Anto esei ta sumamente peligroso. Anto den esei, Beibel ta mustra ora ei ki ki ta, por ehempel, nos ku den Proverbio dieskuater, diesocho bisa nos, tin un kaminda ku ta parse bon den bista di hende, pero su final ta morto. Atrobe, awe, E lokual ku a wòrdu mustrá na nos propagandá, e por ta mustra bon den nos bista, e por ta zona agradabel den nos orea, e por ta mustra e e ta nos úniko solushon. Pero Beibel ta bisa, Su final por ta morto. Ta p'esei ta importante pa bo analisá tur kos. Wak si berdaderamente esaki ta úniko solushon ku por tin, ta úniko método ku awe mi por usa. Enton asina e hende dor di hasi pregunta, purba analisá einanan ku e guiansa di Dios, Dios ta bai ta yudando nos. Enton, na e momento ku bo analisá, e intenshon ta no pa bo tin gewoon informashon, pa bo ta kana ku Laga nos yama un konosementu. No, e konosementu awor bo tin ku purba hink'el den práktika. What, whatever kos ku bo, bo yega na dje, ku bo ta kere ku ta korekto a base bo análisis, bo tin ku bai hib'é den práktika tambe ku yudansa di Dios. Entonces, si Dios ta yamando nos pa hasi, Dios no ta yama nos pa nos sinta státiko, bisa, no, esei ta mal, esei ta bon. No, Dios ke edukando, eduká nos, anto ku resultado pa e edukashon ei Por bira parti di nos karakternan. Anto wor riba esei mi kier kompartí un otro un slide. Eigenlijk ku ta bisa riba esei ku ta un test nos ta mira awor aki tambe ku No ta solamente e ta trata di algu ku no a wòrdu di di tèst profundamente, pero riba esei nos mira esaki kaminda e ta bisa ku Pfizer ta bisa ku Pfizer i Moderna ta bisa ku kualke efekto ku wòrdu kousá dor di covid Nan no por, nan no por haña niun daño perhuisio pa esei. Ke men no por claim e industrianan aki pasobra nan tin, manera nan ta bisa, un liability protection ke men ku ta impedí ku niun estado, niun hende no por claim si algu no bai korekto. Den kuadro nos mira ku ni Pfizer ni Moderna nan no por risibí niun sorte di claim eigenlijk pa kompensá kualke hende ku a risibí algu fatal dor di e e vakuna aki na nan. Ke men nos mira ku si algu ta asina ban bisa prueba ku ta asina bon i kon eindelijk di kon eindelijk tin ku protektá di e parti di esaki. Ki bo ta pensa, Steven? Sí, sí Ken, ora mi ta segun ku bo a hasi e pregunta ei, mi mes tambe ta bezig ta bole wak tambe na CNBC aki e e punto ku nan ta trese dilanti ku you can't sue Pfizer or Moderna if you have severe covid vaccine side effects. Dus eigenlijk loke nan ta bisa nos den otro palabra ku tin of ku ta bai tin side effects. Ok, dus nan ta bisa ok pa sali proteha nan mes di kualke daño nos e ora ei ta di dek. Awo ok, great, nan ta di dek. Awo esun ku a haña e e bakuna awo, esun ku a tum'e awo, e ta di dek? Si ta mi pregunta. E ta di dek awo ya, finalmente daño ku a wòrdu si e no por wòrdu reverse. Ke men eigenlijk atrobe esaki ta un otro punto di alerta òf un otro punto ku ta sende òf ku ta lanta nos antenanan, pasobra nos ta puntra nos mes awo kiko a hasi awo? Pasobra mi no ta mirando ku e e ta e ta algo ku mi por konfia. Pero di otro banda ken nos ta haña ku tin hende ta bisa bo si pero esaki nan a siele pa sierto rason eigenlijk i no tin nada malu mará na dje gewoon nan kere secure nan mes komo di e urgensia ku a bini i mester a kore sakele dus nan kere secure nan mes di e forma ei dèk nan mes dje forma aki. Dus nos no mester preokupá ku esei, tum'é gewoon numa. I e ora esei ta loke nos ta skucha tambe di nos ekspertonan, virólogonan, no tur, pero algun prinsipalnan ku semper ta sali den media, nos ta skucha esakinan di nan. Anto mi ta kere ken nos mester ta manera Chofi tambe a splika, ku nos mester ta hopi analítiko i nos no tin ku kere tur lokual ku ta wòrdu bisá gewoon ku ta zona bon, pero nos mester enan ku riba nos mes nos por hasi nos research, pasobra kon ku bai bin esaki ta nos kurpa. Bo komprendé? Ta nos ta responsabel finalmente pa nos kurpa. Ok, dus no ta gobièrnu, no ta un virólogo, no ta un dòkter, ta nos mes Dios a buta responsabel ku e palabranan ku el a bisa, Boso kurpa ta tèmpel di Spiritu Santu. I es mas, el a bisa tambe, Sea boso ta kome òf bebe, hasi tur kos na onor di Dios, òf pa e gloria di Dios. Ke men di e pregunta mester ta e ora ei, Mi ta konfia realmente esaki? Anto bo sa ken? Un versíkulo ku ta bini na mi mente. E ta bisa esun ku duda p'e, sí, dus esun ku duda i hasié tòg al finalmente esaki ta wòrdu kontá komo piká p'e. Dus kon ke tal di tur esnan ku awe ta duda di e bakuna i finalmente ta tum'é tòg? Den nan mente ta tum'é òf no tum'é. I despues nan no ke tum'é pero nan a tum'é tòg. Kon shelu ta mira esaki di akuerdo ku e versíkulo? Precisamente, Steven. Pasobra bo ta puntra bo mes mirando cuando antes aki ta cosnan, no ta cosnan specula eigenlijk informacion aki ta cosnan cu ta asina ta, anto sowieso tin hopi, anto mi ta kere mi ta bay mustra tur pasobra ya bo mester sa media ta carga cu e informacion ey, pero bo ta puntra bo mes tin acaso hende, pardon, Mane nos a kuminsá ku e e versíkulo di den Salmo 105 kaminda nos traha na un manera tremendamente maravioso. Ke men Dios a traha e kurpa aki, e tèmpel aki na un manera ku el a pensa tur kos ku el a duna e kurpa tur lokual ke mester. Simplemente nos tin ku Sòru di mantené, manera nos ta mantené un outo, manera nos ta mantené un mata, manera nos ta mantené nos kas, nos hogar, asina tambe nos tin ku mantené nos kurpa ku e kosnan bon, eigenlijk pa fortalesé. Pero bo ta pone mes, ok, akaso hende por perfekshoná lokual Dios a traha? Pasobra den e parti ei nos ta bai eigenlijk, eh. Hende por perfekshoná algu ku Dios a traha? Pasobra bo ta puntra bo mes tambe, Dikon? Kiko? Si mirando nos sistema, nos a kaba di mira wei kon nos sistema natural ta ta trahando. Kiko asina por duda den e manera ei eigenlijk ku ta hiba na tuma algu ku ku no ta sigur di dje? No tin niun liability si algu malu pasa, anto bo no sa mes ki impacto e lo tin mirando riba nivo celular, riba mi ke men di no celular di telefon pero cel nivo, anto no laga nos ni papia mes riba nos e sistema molecular bai nos DNA. Mi ta kere, mi ta kere Ken Keur tambe komo Steven. Un un parti tòg ta importante pa nos por nos por geef aan si. Si nos wak eigenlijk na nos peorá e situashon ku nos ta den aktual, no? Anto eigenlijk nos wak mundu lokual ku a pasa laga nos bisa henter mundu a wòrdu tirá djawe pa mañan den den laman brutu, den ocean. Anto bo tin den yen hende ku años nunka no a landa, no a siña landa. A tende ku ta importante pa bo landa paso anytime bo pon yabu den situashon kaminda bo tin ku landa pero no hasi kaso. Anto numa ora e prueba bini, den e kaso aki nos por kompar'é ku e pandemia di covid, kiko a pasa e ora ei? Bo ta den awa. Bo ta sinti ku bo ta kuminsá guli awa. Whatever ku nan tira pa bo, bo ta fangu. Anto esei ta un realidat ku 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 nos tin ku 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 nos tin ku tene kuenta kuné. Anto esei ta eigelik ora bo e wak ku ta p'esei hopi hende ta kai den pániko, den strès etsetera, pasobra nan no tin algu otro pa gara na dje. Nan no a, ami bisa nan no a praktiká train pa asina nan por kana haña òf nan por haña. Bisa mi ken. Awor, Toby, ba ba dal un punto hopi importante. Na mi share, mi ta share bo screen, anto nos por sigui comenta over di e slide aki. Mirando esaki, we create fear, bon, no mi ke men we, pero mi ke men di gewoon in het algemeen. Nos ta crea spantu, miedo, pasobra nos tin cu usa esaki pa asina por stimulá motivá e hendenan pa tuma e lokual ta wòrdu ofresé, ku ta den e kaso aki vakuna. Ok, ke men eigenlijk mirando tur esaki, dus netamente ku ora bo wak tambe, dus e hendenan i nannan ku a kai den e, mi yama den e realidat aki, atrobe nan no ta mira un salida, anto resultado di esaki ta whatever ku bini lo bo tuma, dikon? Pasobra bo ta den spantu. Bo ta mira kos ta pasando dilanti bo, anto bo no tin un defensa. Anto, den e kuadro di esaki ora bo ta bin haña ku hende outomátiko, whatever situashon bin, whatever nan bisa mi ku ta bon, mi ta willing pa tuma. Awor, no ta pasobra e mayoria bisa ku tal kos ta bon, esei signifikadamente ta e solushon. Ta importante pa nos por tene esaki. Atrobe, nos no ta kinan pa bisa kada persona, no, tuma esaki òf tuma esaki. No, no ta asina nos trabou. Nos trabou ta pa informá. Anto nos tin ku informá ámbos banda, den tur área, pa hende por mira ku eigelijk tur kos ta keda na un eskoho di nos kada unu. Ta nos ta bai skohe awe ku tur informashon. Boso atrobe, na Kòrsou nos wak ku tin, mi no sa kuantu ta entretantu, por ta 70 mil, 80 mil hende ku a bakuná. Men ki nos si bisa e 80 mil hendenan ku a bakuná nan tur ta bai muri? Nos por bisa esei. Pero atrobe nos tin ku ta konsiente si ku nos tin ku bai kambia nos forma di ta pasobra mañan e mesun kos lo sosodé ku nos den kualke otro situashon. Nan ta krea miedu pa nos, hinka nos den spantu pa nos bai aktua òf hasi un sierto kos. Ke men di nos mester ta al tanto di esaki, nos tin ku bai kuminsá manera netamente Ken a caba di mustra nos, Ken Kurt, mustrando e parti di e liña di defensa di ser humano cu ta funciona perfectamente, pero nos tin cu haci algo. Nos liña di defensa no ta funciona di su so. Ke men bo tin cu ta cambiando bo lifestyle. Bo no por sigui biba manera bo ta bibando. Bo no por pensa, grita haleluya, bisa, Señor, yuda mi, sanger di Jesus ta bay cubri mi cas, ta bay yuda. No, no ta bay yuda. Dios a duna nos i indiká nos ki pa hasi i ki pa no hasi den leinan di salú. Anto ta p'esei Dios awe ke yuda nos kada un, si akaso nos a tuma e bakuna kaba òf nos no a tum'é, ku nos tin ku bai un change. Mester bin un life change den nos bida, kambio di bida, kambio di bo forma di komportá, bo forma di kome, bo forma di trabou, tur esakinan mester bin un kambio den dje pa por prepará nos pa kualke krisis ku nos haña nos. No benta nos por ehèmpel den laria. Anto nunca nos un, un, un tra cu parachute cu nos ta preparando pa ora nan tira nos den laria, con nos por survive toch cu un parachute. Esaki eigenlijk ta locual cu Dios ke siña nos, anto mirando e, pa mi referi rapidamente prome cu mi duna Ken e palabra, nos wak bek e locual cu Pfizer nan a skibi, Pfizer Moderna, cu bo no por sue nan. Anto e cos aki señornan ta hopi grave, hopi, nos no ta para ketu na dje e gravedad di e informacion ey. Dus eigenlijk un hende fo'i ora bo ta bini cu un concepto, fo'i ora bo bay crea un contract, bo ta bay busca pa bo por haya inmunuciacion, pa bo por haña un, na mi bisa, un, un proteccion pa whatever cu pasa un persona, sea cu e persona bira malo, no bira malo, e bira malo aki dos aña, aki cinco aña, cu e no por hiba bo dilanti, e no por subi, e no por cobra bo nada, ni abo, ni bo trahadornan, ni niun hende, es significa cu posibelmente bo ta mira cu tin un risico cu kisas algo por pasa, anto si algo pasa, e, na mi yama un rato, E lokual ku nan lo subi ta bai hiba mi kompania bankrut. Ki mi ta hasi ora ei? Mi ta krea leinan. Hiba nan den Kongreso, hiba nan na na mi ta kòrda kon yama na den e parti europeo, pa asina nan por akordá e leinan, anto pa asina ami tin protekshon. Ke men, mirando esei pa ami, e hende ku a krea e kos mes ya kaba ta mustra mi ku tin un risiko grandi. Si no no ta bai, pakiko e ta bai hasié? Dikon ku niun di otro remedinan nan no ta hasié? Dikon ku esaki si nan ta hasié? Si ke mende ku nan tambe ta mira un posibilidat. Atrobe mi ta bisa posibilidat, mi no ta bisa ku ta asina. Nan tambe ta mira ku por tin chèns ku kos por kaba super malu. Pero nan a protehá nan mes ku nan tin nan billionsnan ku nan a gana durante di tur e e nan mi yama di e e shotnan ku nan a bende. Anto si algu bai robes aki dos aña, tres aña, un aña, seis luna, nan ta protehá. Anto tur e kosnan aki nos tin ku evaluá. Anto a base di evaluashon nos komo persona ta bisa ok, mi ta willing pa tuma e risiko aki si Of mi no ta willing pa tuma e risiko aki. Pero mi ta willing, mi no ta tum'é, pero mi tin ku tuma un otro inisiativa sí. Mi por bai para bisa mi ta tuma esaki anto mi ta hasi nada. Esei tampoko Dios no ke. Ke men di pa nos por mira i pone tur kos den balansa. Sí, Ken? Ok. Tin un e versíkulo mai den Romano 14, versíkulo 22 ku 23. E ta bisa e fe ku bo tin Tene esei pa bo mes dilanti di Dios. Felis ta esun ku no ta kondená su mes den loke e ta aprobá, ma esun ku ta duda ta keda kondená si e kome, pasobra su komementu no ta bin di fe i tur loke no ta bin di fe ta piká. Oké, dus awoki, ya, nan ta bisa tambe, Chesson mi tambe ken, e no ta un cuestion di fe, ta un cuestion gewoon di un pandemia, nos tur ta den dje, mester tum'é, of esun cu ta keda sin tum'é, pero no ta cuestion di fe. Pero akinan, bon, versiculo 23 ta habla di come, pero den algemeen, E ta mesun kos, pasobra bo tin ku aprobá pa bo mes. Bo mes tin ku saminá e kos pa bo mes pa wak si e ta bon òf malu. Ta p'esei e ta bisa, Felis ta esun ku no ta kondená su mes den loke e ta aprobá. Anto duda ta hiba na òf duda ta piká. A mir'é, dus esaki ta e versíkulo ku mi kier a kue e ora ken. Sí, danki Steven i tambe Chuson. Pa kulminá e parti aki, anto ku nos lo sigui na ku e otro parti, nos lo bai mas den e e lokual e punto lokual Chovi menshoná over di mirando tur esaki e situashon di nos ta eigenlijk Kon nos tin ku hasi ku nos kurpa, nos tèmpel? Kon nos tin kuid'é? Kiko nos por sigui hasi? Esunnan ku tum'é, esunnan ku no tum'é, kiko nos por hasi èinklik pa pa asina yuda e sistema, nos sistema inmunológiko pa fortalesé asina ku e por ta resistente kontra e vírus i tambe e variantnan. Esei nos lo bai papia over di dje na nos siguiente serie. Nos tin cu mira e locual cu nos ta haciendo manera Steven y Chuson a menciona. Nos ta simplemente informando eigenlijk e pueblo. Nos ta mustrando tambe cada banda eigenlijk di e medaya, pero tambe alabes tambe nos tambe ta educando tambe e pueblo den e principionan cu ta bini atrabes di e palabra. i ku nan por sigui buska i informá i tambe haña e bèrdat i tambe e prinsipionan pa nan mes. Dus esaki tambe ta algu ku ta bin derbei pasobra esaki lo yuda nos den nos desishonnan, anto ku nos lo no ta mas tantu pa emoshon hasiendo nos eskoho o nos ta rasoná atrabes di nos sintimentunan, pero nos lo basa tur kos riba prinsipionan ku ta bini for di Beibel. Promé ku nos kaba, mi ta djis kier a kompartí un research eigenlijk ku mi a lesa, anto no seiso tambe mi a nos a tende tambe di di sientífikonan enkuanto di esaki, anto djis pa pa por termina e e e fase entre. E natural versus e artifisial. E ta trata di un research over di ta tin dos testgroep. Anto e testgroep nan ta tin sanger di personanan ku tabata di 2015 te ku 2018. E testnan ta ta enserá e sangernan di persona ku a wòrdu di test entre 2015 2018. Mirando e tempu bo ta mira ku ya den e temporada ei no ta tin covid. Ante e otro testgroep tabata esunnan den 2020 ku tambe ta tin covid. Awor nan ta kier a wak eindelijk e imunidat di e dos gruponan. Dus ki lokual ku nan hasi, nan a bue e sanger anto nan a wak kiko e imunidat ta kontra covid di e test, e grupo di test entre 2015 ku 2018, anto nan a kue e grupo di e test di 2020, esun ku ta tin covid, anto atraves di e malesa covid di mes el a el a krea su sistema inmunológiko, su inmunidat kontra di esei. Awor, dor di kompará e dos testnan aki, nan a wak ku ke personanan di 2015 te ku 2018, ora nan a test covid riba e persona ei, e sanger di persona ei, nan a bin nota ku e sanger a tin un inmunidat di 50%. Anto, esun di 2020 souiso, dor ku e persona ei a a su kurpa a desaroyá tur e antikuerposnan pa kontra e malesa ei, souiso tin un inmunidat di 100%. Awor bo ta puntra mes, bon, dikon Dikon den e grupo ei di 2015, 2018 ta tin ya kaba den e sistema natural un inmunidat di 50% kaminda no ta tin covid den e periodo ei? Anto a bin sali for na kla ku den 2003, kari 2003, 2004 ta tin en bèrdat un SARS-CoV-1, Bo ki no tin SARS-CoV-2. Anto SARS-CoV-2 bo bisa un famia di SARS-CoV-1. Dus por ta, esaki ta un test na Merka, por ta e personanan aki konsiente o inkonsientemente a bin den, ban bisa konekshon, aanraking ku e virus ku e kurpa a desaroyá un inmunidat pa SARS-CoV-1. Pero mirando ku SARS-CoV-2, ku ta COVID-19, ta nan ta famia paso corona, coronavirus ta en con corona, dus nos ta mira cu door cu ta famia ora bo build up un resistencia of ban bisa anticuerpo pa un di un un variacion di e SARS-CoV-1, door cu e sistema natural ta asina robust, pasobra ora e genera anticuerpo e ta E ta kue, e ta genera esei basá riba e malesa ku nos risbí normalmente, anto nos mira kon kon e e un di e e soldatnan nan ta kome henter e malesa ei, anto presentá kada parti di dje na e B-cel. Anto e B-cel ta bai traha namelijk e antikuerpo pa e ku e informashon ku nan a haña ei. Awor Nos por mira ku dor ku e informashon ei ku nan a haña ku tabata un parti simular ku esun di e SARS-CoV-2 ei ku bo ta haña ku ya e sistema imunológiko di 50% ku a wòrdu opgebou e ta dèk ya kaba 50% di e covid. Dus einan nos por mira ku akaso tòg nos sistema inmunológiko natural por cover, por dèk mas ku e parti artifisial ku ta ku nos por mira tambe den nos por pensa tambe ku tin un posibilidat tambe ku ke ta cover mas sort di varia variashon, variasi. Esei ta djis un un di e research pa nos por pensa riba dje ku tòg wèl Dios a krea tòg un sistema inmunológiko ku ku hende no por surpasá, hende no por perfekshoná. pasobra e ta Dios. E palabra aki mi kier a gradisí boso tur. Nos lo kontinuá ku e parti di kiko ta e remedinan natural, kiko nos por usa pa asina por oumentá e sistema inmunológiko den nos sistema, anto pa nos ta mihó akapá pa e lokual ta bini i ta biniendo. Kier duna un palabra na Steven, asina nos por sera. Ok. Nos ta gradisí Ken tambe i Jason tambe den e parti aki awe tardi ku nos por a wak e parti inmunidat tambe. E sistema inmunológiko tambe, natural, kon Dios a kreele, manera e teksto ta bisa den Salmo tambe, manera ta bisa, Mi ta alabá bo, Salmo 139, versíkulo 14, Mi ta alabá bo pasobra mi ta traha na un manera temerosamente maravioso. Asina ta ku Dios a krea nos den un forma speshal, den un forma ku manera Ken tabata splik'ele, mi ta bisa, Wow, kon Dios a traha e kurpa! I tòg awe mi ta kere tin hende lo ya lo bisa bo nos tin ku yuda e kurpa ku sierto kosnan ku e kurpa no mes no por. I ya, ami personalmente, esaki ta ami personalmente, Mi ta bisa, ok, e ora ta nifiká ku mi tin ku yuda Dios, pasobra Dios no a tene kuenta ku ekis kos. Dus esei ta bon pa nos para ketu riba dje, analis'ele, nos ta bin bèk riba dje den e próksimo tema tambe, huntu ku Ken Kurt, kaminda lo bai amplia mas riba esaki. Asina ta pa nos klousurá, laga nos hasi un palabra di orashon. Tata Santu, nos ta gradisí bo, Tata, pa e tema aki, Señor, pa Ken Keur tambe ku bo a duna e sabiduria pa por a splika eigenlijk e sistema ku abo a krea. Señor, e sistema kon maravioso bo a kre'é i tambe kon inteligente, Señor, e nos kurpa ta, asina ku e por bringa malesanan, Señor. I abo a tene kuenta riba tur kos, ku tur kos, Señor, ku nos kurpa ku abo a krea ta perfekto. P'esei nos kier a gradisí bo, Señor, komo nos Kreador i Señor, komo Rei di rei i Señor di señornan, i abo so meresé tur onor i gloria. P'esei nos ta gradisí bo awe den e nòmber di bo Yu Kristu Hesus. Amen. Televidente, te na un otro ocasion cu Dios su poder, caminda nos lo bay amplia mas riba esaki hunto cu Ken Promé Kurt y vacuna tambe na Kosou. Kòrsou Y ta nos un kier hecho. agradeci bo pa bo Un atencion. aplauso di estar aki. Dios Público bendiciona. nutrí i Den e brasa di nos Promé Minister proménan ku lo haña e vakuna kontra e Covid 19 pendiente di e di dos vakuna ku lo tin ku tuma lugá próksimamente. Pa por mira tur e fasetanan promé ku yega na haña e angua ku ta duna bo e trankilidat mental ku lo bo no por keda afektá pa 95% sigur di e coronavirus 19. Bista profétiko ku bista riba e pandemia di Covid 19, nos lo bai analisá e pandemia aki for di punto di bista di médiko profeshonal, di Beibel, i tambe nos ta analisá wak si esaki tin di haber ku profesia bíbliko di kual ta bai hiba nos den e último fase di e mundu aki. Bo ta keda invitá pa sigui nos live riba YouTube i tambe riba Facebook tur djaluna tardi sinkor orario di Kòrsou i dies or djanochi orario di Hulanda. Covid 19 tin solushon p'e? Tin kura p'e? Ki otro na lugá di un bakuna? Bista Profétiko, Analisando e Pandemia. Bista Profétiko. Ainda Dios nos Esperanza TV. Un bon bini awe un bia mas den bo programa Bista Profétiko. Awe un bia mas nos t'ei den e parti kaminda nos lo trata e parti di salud. Nos bai wak tambe studia tambe nos a bin ta hasi analisando i awe nos tin huntu ku nos Ken Keur tambe ku ta analisá e parti di salú for di e punto di bista bíbliko i tambe researchnan tambe hasí tambe den e área ei. Awe pa nos por drenta, laga nos hasi un palabra di orashon, asina nos por kuminsá rápidamente den e tópiko interesante aki. Laga nos baha nos kabes. Tata di amor, nos ta gradisí bo i ama bo danki, o Tata, ku awe un bia mas abo ta esun ku lo inspirá nos, Señor. Nos ta konfia, Tata, ku e tema aki, Señor, ta wòrdu dirigí pa bo Spiritu Santu. Ta ku nos, Señor, durante henter e programa aki, muy espesialmente Ken Keur tambe, Tata, ku ta bai dirigí henter e parti aki, Tata. Dun'é di bo sabiduria i asina e por splika esaki di un manera fásil ku tur hende por komprondé. Ta nos orashon, Tata, den e nòmber di bo Yu Kristu Hesus. Amèn. Oké, promé ku nos bai serka Ken, pa nos habri awe, Ken, nos ta bai den Promé Korintionan, televidente, nos ta bai kue den nos Beibel Promé Korintionan dies, versíkulo 31. Ok, un versíkulo masha interesante mes, kaminda Pablo ta bisa, Asina anto, sea ku boso ta kome òf bebe, òf kiko boso ta hasi, hasi tur pa e gloria di Dios. Ok, dus analisando e pandemia, un hende por bisa nos, ken, nan por bisa nos asina aki, pero ya, Nos no ta bezig ta come, no ta bezig ta bebe, nos ta papiando di remedi, nos ta papiando di un vacuna, nos ta papiando di algo otro cu no ta come ni bebe. Pero danki Dios Pablo a pone un coma, ah, anto el a bisa, no, el a bisa of, Hasi. Kaya no ta solamente kome òf bebe, pero kiko ku nos ta hasi tambe, hasi tur na honor i gloria na Dios. Keme awe ken e programa aki ta pa nos wak kiko nos por hasi ku ta glorifiká Dios su nòmber enkuanto nos salud. Sí, danki Steven. Un bia mas saludos pa tur esun ku ta sintonisa nos den e programa di Bista Profético, ku en berdad ta bai trata over di e tema di salú i tambe e prinsipionan. I manera bo di Steven, en berdad E parti kaminda Pablo bisa tur lokual bo ta kome, bebe òf hasi, hasié pa gloria di Dios. I e parti kaminda e bisa hasi, esei ta dèk kasi tur e sobrá kosnan en feite. Pasobra si bo mira eindelijk tur kos, apesar di e parti di komementu i bebementu, tur kos mester, nos mester tin Hesus sentral. Anto, ora nos ta bezig ta glorifiká Dios, eigenlijk tur kos ku ta sali for di nos den akshon òf òf papiamentu òf en ieder sierto kosnan ku nos mester hasi, tur mester pa honor i gloria di Dios. I teniendo kuenta tambe ku e aktualidat, e e pandemia ku nos ta den, anto ku bo ta mira tambe atraves di media, Bo ta mira henter e push eigenlijk over di pa vakuná mas tantu posibel anto ku esei ta e solushon. I mi kier a para ketu riba esei pasobra ora nos ta papiando di solushon nos mester sa tambe ta kiko ta e problema, kiko ta e kousa pa asina ku por ta konsiente ku e solushon ta en bèrdat ta tackle e problema òf e kousa. Anto anto mirando i teniendo kuenta ku ya nos tur sa ta eigenlijk e vakuna nan ta mira e vakuna komo un solushon di e covid pero durante di e programa aki Steven nos kier bai analisá i koba mas profundo Kiko ta e berdadera kousa eigenlijk di henter e Covid o e e pandemia aki en cuanto pa asina cu nos por yega na clarifica kiko ta e problema y pa tin tambe e solucion. Y un di e principionan di Medico Misionero una bes ora nos ta haciendo durante e training ey bo ta siña cu pa bo tin un solucion bo tin wak kiko causa ta. Anto una bes bo haña e causa bo tin e solucion. Dus e solucion ta den e causa. Si bo sa kiko causa, bo sa tambe ke solucion ta. Dus bisando esey mi kier a drenta den nos prome presentacion cu dor cu nos ta papiando over di Covid, e virus y diferente di e malesnan cu bo tin, e por ta con tin haber cu Covid, pero e por ta tambe otro malesa manera cancer of of artritis of presion halto, tur eseinan ta bon pa nos analisa pa wak kico eigenlijk e berdadero, kico ta patras di dje, pasobra tur e malesa, e sintomanan cu nos ta mira ta un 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 efecto eigenlijk di e berdadero causa. Y mirando na e prome plachi cu ta nifica, ok, kico ta malesa eigenlijk? Kico esey ta? Si nos mira bay na e e prome e definicion cu nan ta bisa via di atraves di internet over di malesa, nos ta mira cu E ta bisa, Malesa ta un kondishon partikularmente abnormal, enklik un distorshon di e struktura òf funshon ku ta afektá un parti òf henter un organismo. Ora nos mira e definishon aki nos nos ta nos ta mira ku ok e ta dunando enklik un splikashon enklik ok asina e ta pero Ta parse ku bo no por hasi hopi kuné. E no ta, e no ta, e no ta ofresé bo algu ku kiko, kiko ta e un medida ku bo tuma kontra dje. Pero si nos mira e siguiente definishon ku ta wòrdu saká for di e buki Ministry of Healing, página 127, e ta dunando un instrukshon muchu mas profundo, anto e Tin sierto, ban bisa, komprendiment den e difishonnan aki. Si nos mira, e ta bisa, Malesa ta un esfuerso di naturalesa pa liberá e sistema for di kondishonnan ku ta e resultado di violashon di leinan di salú. Ora nos mira esaki, Steven, nos mira ku e ta bisa nos eigenlijk un konsekuensia di e malesa. Anto alabes e ta deskribí eigenlijk un malesa komo algu bon, un algu ku ta ku tin un benefisio pa bo, ku ta yuda bo enkuanto pa kosnan no bira pió. Pasobra e ta bisando ku ora un hende bira malu, e malesa ei nos ta mir'é komo un esfuerso eigenlijk di naturalesa, di bo kurpa di natural, e ta hasiendo esfuerso pa pa atvertí bo ku epa tin algu ku no ta bon. Tin algu no bon, anto si algu no ta bon bo tin ku tackle e promé ke bira mas pió, promé ke hiba na sierto konsekuensia muchu mas mas profundo. Anto kiko ta e konsekuensia enkele di e lokual ku no ta bon? Pasobra un di e leinan di salú, un òf mas, a wòrdu violá. a bai kontra di e leinan di salú. Anto esaki ta algu hopi interesante ku nos por mira. Ora nos bai na e siguiente, for di e prinsipio bíbliko. Sí. Ok, akinan nos mira e perspektiva di bíbliko di malesa ku ta nos por lesa den Proverbio 26 ku ta bisa, Asina un maldishon sin motibu no ta alkansá su meta. Ke men, lokual ke ta bisa ku un maldishon ku si nos mira den Beibel, den Deuterónimo 28, e ta papiando over di bendishon i maldishon. Anto ora nos wak mas serka den e parti di, mi ta kere Deuterónimo 28, 5 bai abou, kaminda e deskribí e parti di maldishonnan, nos ta bin ripará ku entre e maldishonnan ku ta wòrdu bisá ta. enserá sierto malesanan, malesanan ku egipsionan tabata haña. Anto e malesanan den e tempu ei ta reflehá tambe e mesun malesanan den tempunan aki. Keme nos nos mester mira ku anke ku tin muchu mas un un dieta di western, di merikano bijvoorbeeld ku ta hiba ku junk food ku kosnan prosesá ku ta hiba na malesa. Bo ta mira ku un temporada ya tambe ta tin e malesanan eigenlijk pasobra nan tambe tabata kome na un manera tambe ku no ta den harmonia eigenlijk ku pa un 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 dieta saludabel. I asina nos ta mira ku entre e maldishon aki ku nos mira den Proverbio 26, 2, nos por kompar'é ku malesanan. Ke men, asina un malesa sin motibu no ta alkansá su meta. Ke men, un malesa bo ta hañ'é pasobra e tin un motibu. Un motibu mester t'ei pa e por bini den eksistensia. Anto den e buki, página 94, Mystery of Healing, nos mira tambe ku malesa nunka ta bini sin un motibu. Ke men, si tin un malesa, nos tin ku wak, oke, kiko ta e motibu ku e malesa ta ta akudí? Ora nos bai den e Éxodo 15, 26, ku ta un versíkulo ku nos ta tende hopi, anto e ta wòrdu hopi di quote, kaminda ta bisa, Si bo skucha atentamente na e bos di Señor, bo Dios, i hasi lokual ta korekto den su bista, i duna oido na su mandamentunan, i warda tur su statutonan, ningun di e malesanan aki lo mi pone na egipcionan. Ke men, anto e ta bisa, Pasobra ami ta Señor bo Sanador. Ke men, si nos, nos por mira kinanan, si nos cumpli cu cierto statuto, mandamentonan eigenlijk, cu ta bon pa nos curpa, lo niun di e malesanan aki lo nos no haña. Ke men, salú tin un kondishon. Ant e kondishon ta bo koperá ku e kurpa ku ta den harmonia en ku lei di salú, e chèns ta ku bo no ta bira malu. Bo bira malu mes, bo ta bo por rekuperá hopi mas lié. Pero trahando den harmonia ku e kurpa nos ta mira ku ku e e e kurpa ta haña e sufisiente Den un manera preventivo ta haña sufisiente mineral i nutriente eigenlijk pa kombatí ku e malesa. Anto dor di bai kontra esei nos ta haña e diferente malesanan. Awor si nos bai tambe e parti di kousa, kousa di malesa, nos bai riba esun Bijbel Job 29 16 e ta bisa, I mi tabata investigá kaso di hende deskonosí pa mi. Ke siti ku lokual no no ta konosí, bo ta investigá. Si mi bira malu, ta un tarea pa nos bisa, ok, dikon nos ta malu? Kiko nos ta hasiendo ku nos no ta sinti nos mes shen shen mas? Anto ora nos bai analisá wak kiko esei ta nifiká. Si nos mira den e parti di e punto number uno, Kousan di malesa ku bo ta promé violashonnan di leinan moral. Den Numeran 12, 5 te ku 15 nos ta lesa e verhal over di Aaron ku Aaron ku Miriam ku tabata papia malu over di di Moises anto di mes dor di papia malu di mes nan ta tin envidia men di redu anto kiko sosodé Miriam a haña lepra. Anto si nan tabata algu, e males ku el a haña tabata resultado pasobra el a kibra e leinan moral, e lei spiritual. Dor di esei, esei a resultá ku el a bira malu. E otro punto nos mira aki un hòmber lam ku pa medio di piká tambe a bira malu. Den e kuadro aki E parti di lam ke ta sa, esei ta un resultado di piká. Kon nos ta sa? Ora nos lesa e versíkulo 5 te ku Juan 5, 1 te ku 5, nos ta mira den e parti 14.